ʻE Niukōkai, tuʻu ke tau malava. Ko e ʻaho fiefia. Ko e ʻaho ʻe tuē. Laka ke ngali tangata. He kuo ke taku he lau. He kuo ke kau he lau. ʻEi ē! ʻEi ē! Tapuilau, kakalafunga ni, ko e moto ia ʻo e akoʻanga ni, kuo fokotuʻu ke talaveahi, telia ʻa e lotu ʻoku tali ai. ʻA e mātuʻa tuʻu lakalaka taha ʻi he kuonga. Toe pē ʻetau miniti ʻe 15 pea kamata ʻetau tānaki tuʻunga. Kole atu fānau ako, fānau ako ʻoku nau kei takai holo. Kau faiako, fānau ako ʻoku nau kei nofo he lalo toa, nau kātaki mai. Ke nofoʻi mai ʻetau nofoʻanga, ʻetau talitali e tūʻuta mai ʻetau fakalāngilangi, tau ʻosi maau ki hotau ngaahi nofoʻanga takitaha. Kole atu ai pē ki he kau faiako ʻoku nau fokotuʻutuʻu ʻa ʻetau kau maʻu pale, ke mou kātaki mai. Fiemaʻu ke tau tulituli pē ki heʻetau taimi. Tulituli pē ki heʻetau taimi ʻoku ʻoange ki heʻetau kau laivi kae ʻumaʻā e polokalama ʻetau Letiō Tonga pea mo e 87.5. Kole atu ki he kau faiako ko ia kuo ʻosi ʻoatu hoʻomou ngaahi fatongia ki he ʻaho ni, mou kātaki mai. Ko e tūʻuta ʻetau fakalāngilangi, ʻo tau ʻosi maau ki hotau ngaahi nofoʻanga mo hotau ngaahi fatongia. Taimi tatau pē te u fiemaʻu ke u brief nounou atu pē ʻetau polokalama ʻo e ʻaho ko eni. Ko e 9:55 e tūʻuta ʻetau fakalāngilangi, ʻa ia ko Pātele Soane Malia Falemaka. Ko e 10 ko e kamata ia ʻetau lotu kamata ʻi heʻetau polokalama. ʻE tataki ia ʻe he sea ʻo e Poate Faleʻi ʻa e Kolisi, Pātele Tauhi Palokia, Pātele Lolesio Lakai. Ka hili ia, ʻe hoko atu leva ʻetau lea talitali ʻe fakahoko ia ʻe he sea ʻo e PTA. Ka hili ia ʻe fakahoko atu leva ʻa ʻetau lipooti fakataʻu ʻe fakahoko atu ia ʻe he puleako lolotonga, Pātele Viliami Kiola, pea mei he Kautaha Malia. Ka hili ia ʻe kamata leva ʻetau foaki pale, teuteu mai ʻa e Form 1, pea mo e Form 2. Pea ʻe fakahoko leva hono foaki ʻetau pale ko ia ʻe Sister Keitieni Kanongataʻa. Pea ka hili ia, kole atu ki he ifi ke ʻomi haʻatau kiʻi item. Mau fakafetaʻi la ko e fie na fio, Laumālie Houʻeiki mo e lelei ʻa e Tonga kotoa, tau kau fakataha mo e 87.5, pea pehē ki he live stream ʻa e Broadcom FM Broadcasting ʻi he ʻapi ko ia ko Niukokai ʻi Lapaha, ʻi he ouau tānaki tuʻunga ko ia ʻa e Kolisi Takuilau ki he 2024. Fakahoko pē foki eni he holo ko ia ʻa e ʻapiako, Kalanivalu Cultural Centre Hall. Fakafakalāngilangi ʻo e ʻaho ni ko Father Soane Malia Falemaka. ʻE lotu kamata ia ʻe Father Lolesio Lakai, ko e sea ia ʻo Takuilau Advisory Board, Poate Faleʻi ʻa e ʻapiako. Talitali fakahoko ia ʻe he kautaha ko ia ʻa e mātuʻa mo e kau faiako. Hoko atu pē ki he lipooti ko ia ʻa e puleako. Pea kamata leva mei he Form 1 mo e Form 2. ʻE foaki ia ʻe Sister Katie ʻi Kanongataʻa. Mo e ngaahi special award. Pea ʻe fai leva ʻe he ifi ia ʻenau foʻi fasi. ʻA e foaki pale. Hoko mei ai ki he Form 3 mo e 4, foaki ia ʻe Lucio Vaka. Fasi hono ua ʻe he ifi. ʻAlu ki he Form 5. ʻE fakahoko ia ʻe Father Lolesio Lakai, ko e sea ia ʻo e Poate Faleʻi ʻa Takuilau. Hoko totonu ai taua ʻe fakahoko ai. Fakalāngilangi makehe, ko e Form 6, ke foaki ki he talēkita ko ia, ngaahi ako ʻa e Katolika Sione Vahe. Pea fai ʻaifi, foaki leva e fitu. Pea ko ʻene lava ia kātoa ko ia, angalelei ki he taʻu ʻe fakahoko ia. Ko ia ʻe Father Sione Malia Falemaka. ʻE fai pē ʻa e lea ʻa e fakalāngilangi. ʻE fai ʻa e kelesi fakaʻosi. ʻOfa ʻaupito ʻaho ni. ʻI Niu Fokai. ʻOku ʻi ai ʻa e sponsor. ʻOku lahi foki ki heni pea mo nautolu e fānau ako. ʻE vakai atu honau ngaahi kakala ʻoku tui ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻE ngaahi mātuʻa mo nautolu ʻoku nau ʻi heni ʻi he taimi ni. Mau talitali fiefia atu kimoutolu hono kotoa. Tau fakataha e kau kolisi tuku ko ia ʻi Tonga ni pea pehē foki kia nautolu ko ia mei muli na mou meʻa mai. Siasi Kautai mo e chapter ko ia ʻi San Francisco, California, pea pehē kimoutolu ngaahi vaʻa kehekehe ko ia ʻi muli na mou fanongo mai ki he fakamafola ko eni mo mou mamata foki he live stream, ka ko e hanga atu ko ia ka mou kātoanga ʻa e taʻu 75 ko ia. Mau talitali fiefia e Tonga kotoa, tau kau fakataha ʻi he taimi ni, pe ko fē pē feituʻu ʻoku mou ʻi ai. Tau kau fakataha mai 87.5 kae ʻumaʻā foki ʻa e live stream ko ia ʻa e Broadcom FM Broadcasting. Ka tūʻuta ʻetau fakalāngilangi ko e kamata leva ia ʻetau polokalama. Ko e taha pē eni ʻa e pea ko ʻoku ʻikai ke pehē ke fuʻu fakatokangaʻi nai he tokolahi ka ko ʻenau ola fakaako. Pehē ki he sipoti he ngaahi taʻu kuo toki hili ange ʻa e ʻasi fakafokifā ʻa e ʻapiako ni ka talu ʻene fokotuʻu. Ko e kau mo e ngaahi tangata mo e ngaahi fefine he taimi ni. Ko e Namoaʻia ʻi Niu Kokai. ʻI he ʻapiako ko eni ko Takuilau. Ko e lea talitali ko e ʻaho ni ko e ʻōfisa kolo ia Longoteme. ʻA ia ko e fakatonutonu mai ka ʻōfisa kolo Longoteme. Mei PTA. ʻI heni. Tongi ai tau ʻio mēmipa PTA ai. Kei tūʻuta mai foki e kau fakaafe, ʻi he ngaahi miniti mei heni. ʻE tūʻuta he fakalāngilangi ka kuo maʻu heni e fānau ako. Meimei kahoa e tokotaha kotoa pē ʻenau tuʻu ko ia heni ko e fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻete vakai kia nautolu e fānau ako. ʻE ʻaho eni ʻo e vale ʻa e tama ki he ngaahi mātuʻa. Pea pehē foki kia kinautolu ko ia ʻoku tau kau fakataha ʻi he houa ni. Ka ko e talitali fiefia ia ʻoku tuku atu ke tau kau fakataha kotoa ai ʻi he ʻapi ko Niu Kokai ʻi Lapaha. Talēkita ʻo e ngaahi ako ʻa e Katolika, Sione Vahe, ko ʻene tūʻuta mai mo ia. Ko e fakaafe fakalāngilangi te tau talitali ko ē ki ai. Ko e Father Sione Malia Falemaka ia. Pea toki hokohoko atu. Ka ko e talitali fiefia lahi eni kuo lava ʻe pehē ʻe he kau ako tutuku ko ia mei he ngaahi chapter kotoa ko ia ʻi muli na he fakahoko ko ia hoʻomou teuteu mai ki homou ʻaho. Tau toe feohi ai ʻi Niu Kokai. ʻOmai ngaahi manatu melie, ngaahi ʻaho pehē ni homou taimi. ʻA ia tau vakai ki ai. Pea pehē mai talitali lelei kia kinautolu e kolisi tutuku ʻi Tonga ni, ʻikai ke nau lava mai ki heni. Ko e fuofua fakahoko mai heni ki he fale ko eni ʻa e Kalaniuvalu Cultural Centre Hall, ʻa ia ʻoku tuʻu ko ē ʻoku hangē ha amphitheatre, ko e ʻū tafatafaʻaki ʻoku sai nofoʻanga ai fakapotopoto. Pea ko e fale ko eni ʻoku fakahoko ai ko e faʻu fakatonga pē ʻa e fale ni ʻo ko e papa mo e sima ka ko e ākenga ʻi he fale fakatonga. Kei holo mai pē ʻa e tokolahi kinautolu ko ē ki heni he pongipongi ni. Fakaʻofoʻofa e ʻaho ia pea mokomoko. ʻOi, manatu ko e holo pē ko ia ʻi mui pē, ʻoku hanga mai pē ki he senitā ko eni. Naʻe fai e tānaki tuʻunga fakamuimui. Ka ko eni ʻoku hiki mai ki heni he taimi ni. ʻAtā ʻaupito e nofo ko ia e fānau ako. ʻA ia ko e nofoʻanga ko ia ʻoku nau hanga nautolu fakahihifo ki loto kolo ē ko Lapaha. Ko e fale ko eni ʻoku fai ai ʻa e nofo ko ē ʻa e kau fakaafe pea pehē foki ki he ngaahi mātuʻa mo e kau tā fānau ko ē mei heni ʻoku fofonga ia ki ʻEua. ʻA e kiʻi ʻuta ia ko ē ʻo Lapaha. Ka ko e fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻete sio ko ē kia nautolu. Maau ʻa e fiefia ʻa e tokotaha kotoa pē. Siʻi aoao kakala ʻa e ngaahi faʻē kae ʻumaʻā e kau tā fānau mei ʻanepō ʻo aʻu mai ki he pongipongi ni, ka ʻoku mahino pē foki e anga ko ia e tuʻu. Ko e sio foki ki he langilangi ko ia ʻo e ʻaho ni. Pea ʻatā ʻaupito pē ʻa e nofoʻanga ia ko eni ʻi he ongo tafaʻaki. Kamata pē ke. Ka ko e feni, taku ʻi lau. Mo tau tatali ai ke kamata e polokalama. 87.5 FM. Mo e live stream ʻa Broadcom FM Broadcasting. Meʻa pia. Ko Niu Kokai, mo e kau ifi ko ia, ʻa e ʻapiako Kolisi Takuilau, ko e kau fefine eni ʻa Maili Lapaha. Kuo nau kamata pē tauʻolunga mo e fiefia, talitali pē kau fakaafe. ʻE ʻalu hake ko ia ʻa e polokalama, ke fakatonutonu pē ki he polokalama naʻa ku lau atu, te u toe ʻoatu pē ko e lotu ʻe tataki ʻe Father Lolesio Lakai, ko e sea ia ʻo e poate faleʻi ko ia ʻa Takuilau. Ko e lea talitali fakahoko ʻe ʻŌfisa Kolo Longoteme. Hoko atu ai pē ki he lipooti fakataʻu ko ia ʻa e puleako. Kamata leva e foaki ʻa e Form 1 mo e Form 2. ʻA e ngaahi pale ʻe foaki ʻe Sister Katie N. Kanongataʻa. Pale ʻa e fasi ʻa e ifi. Hoko ki he Form 3 mo e 4, foaki ʻe Lusio Vaka. Fasi ʻa e ifi. Hoko ki he Form 5, foaki ʻe Father Lolesio Lakai. Sea ko ia poate faleʻi ʻa Takuilau. Ngaahi fakalāngilangi makehe. Foaki ʻe Father Lolesio. ʻE foaki ʻe sea ko ia. ʻE ko Lolesio Lakai. ʻE fai leva e Form 6, foaki ʻe Soane Vahe, talēkita ngaahi ako Katolika, fasi hono tolu ʻa e ifi, pea Form 7. Foaki ia ʻe Father Soane Malia Falemaka. Pea ʻosi pē fai ʻa e lea tefito ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻE fai leva ʻa e tāpuaki fakaʻosi. Pea ko e ʻatā pē e talitali fiefia mo e talitali māfana ki Tonga kotoa. ʻI he ʻotu ngaahi tautautefito ni ke vahe hake, ʻoku ke mou lava mai ki he kātoanga ni, mou fanongo mai pē ʻi he 87.5, pe ko e mamata mai ʻi he live stream ʻa Broadcom FM Broadcasting. Pea toe talitali leva e toenga kotoa, tau kau fakataha he ʻaho mahuʻinga ko eni, ʻi he fānau ako mo e ngaahi mātuʻa ko ia ʻoku nau ʻi heni ʻi he taimi ni. Ko e vakai kotoa pē foki eni, ko e talitali fiefia atu kimoutolu. Tau fakataha ko ia ʻi he houa ni. ʻA ia ko e siʻi anga maheni pē ia he ʻapi ko eni, ʻoku fakalele mai ngaahi tānaki tuʻunga, ngaahi taʻu kuo toki ʻosi. ʻOku ʻi ai pē ʻa e vaʻinga māfana makehe ia ʻi he ʻapiako ko eni. Form 7 eni ʻoku nau laka makehe mai pē. ʻIlonga pē foki nautolu ʻoku ʻi ai ʻenau kote hinehina, tatau pē tangata mo fefine. Pea taʻovala loke pē foki anga maheni e fānau tangata kae kiekie ko ia e fānau fefine. Fakafofonga teuteu. ʻA ia ko e nau nofoʻanga makehe ʻo e Form 7. Fakatokangaʻi ange mātuʻa tauhi fānau, ka ko e ola ko ia ko e fakakātoa e taʻu. Nautolu ko ia e fānau ko ia ʻoku nau ʻi he Form 7. Ko e founga ko ē ʻetau foaki pale, ko ia pē ʻoku lava haʻane foʻi lēsoni, mo lava ha faʻahinga ngāue pē he ʻapi ko Takuilau, ʻo pau pē ke ʻi ai hono pale. Ko e anga maheni ia ʻi he foaki pale ʻa e kolisi. Ko e polokalama ko ē ʻo e ʻaho ni, ko e polokalama foaki pale. ʻOku ʻikai ko e polokalama tānaki tuʻunga. Fakamolemole, ko e founga ia ʻo e ngāue ʻo e ʻapi ni ngaahi taʻu lahi kimui ni mai, ko e polokalama foaki pale ʻo e ʻaho ko eni. ʻA ia ko e fiemaʻu pē ia ke fakamaʻalaʻala atu ke mahino, kimuʻa e kamata ʻetau polokalama, kimuʻa e tūʻuta ʻetau fakalangilangi. Mālō, kau ifi, tuku mai pē haʻatau kiʻi fasi, mo tau talitali ai. Mālō. Fiefia kimoutolu ki he kātoanga foaki pale. ʻOku ʻikai ko e tānaki tuʻunga. Kau ifi. Kau ifi, kole pē teuteu muʻa ʻetau himi kamata e ʻaho ko eni. Ke maʻu pē fasi ʻetau hiva ki heʻetau Faʻē Tapu ko Malia. Ko ia hotau hūfanga ke mou mateuteu mai pē ki ai. Tau kamata ki ai ʻetau polokalama foaki pale ʻo e ʻaho ko eni. Kiʻi talitali fiefia atu pē foki ʻa e Tonga kotoa. Kiʻi fakatonutonu pē ki heʻetau polokalama. Ki he fale ko ia Kalaniuvalu Cultural Centre Hall ʻo e ʻapiako, ko ia ʻoku fai ʻi tuʻa pē ia ko e amphitheatre eni. ʻE ko e ngaahi nofoʻanga ko ia, tafaʻaki ange ko ʻetau ʻalu ko ē ki Teufaiva. ʻE nofoʻanga pehē ʻi he ongo tafaʻaki lōua pea ko e tuʻu e holo ko e founga siteisi ia. Fotunga fakatonga. Ko eni ko e tatali he ʻapiako e founga fakalāngilangi. Father Soane Malia Falemaka. Talēkita ko e Katolika, Soane Vahe, maʻa e puleako. Ko mou kātaki hifo ki lalo. Mou kātaki ko e meʻa hifo ki lalo. Kole leva e faingamālie ko eni ki he sea ʻo e poate faleʻi ʻo e ako, ka ko e pātele tauhi palokia ia ʻo e palokia Lapaha, Pātele Lolesio Lakai, ke ʻeiki pē muʻa ka ne kamata ʻaki ʻetau polokalama foaki pale ʻaho ko eni ʻaki haʻatau lotu. Mālō ʻaupito. Ke tau lotu ʻi he huafa ʻo e Tamai pea mo e ʻAlo pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko homau Tamai Fakahēvani ʻa Hoʻo ʻAfio, fiefia maʻu pē homau loto ke mau fakafetaʻia mo fakamālōʻia Hoʻo ʻAfio, koeʻuhi ko e ngaahi meʻaʻofa kotoa pē ʻoku ke fakaʻinasi ai ke mau moʻui. Mau fiefia ke mau fakafetaʻia mo fakamālōʻia Hoʻo ʻAfio, koeʻuhi ko e meʻaʻofa e moʻui, ʻo mau aʻusia mai ai ʻa e houa fakakoloa ko eni. Ko homau fatongia pē ʻoku ke ui kimautolu ki ai. ʻI he ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona, ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ngataʻanga. Ka ko e fakamuʻa maʻu pē he palani ʻofa ʻa Hoʻo ʻAfio, ke fakaʻinasi ai kimautolu, ʻa e ngaahi tāpuaki mo e ngaahi kalāsia makehe, fononga ʻoku mau ʻi ai. Koeʻuhi ke mau lalaka maʻu ai pē, pea mo e Laumālie ʻa Hoʻo ʻAfio. Ka ko ia ʻoku mau fakafetaʻia mo fakamālōʻia ai Hoʻo ʻAfio. Ka ʻoku mau fakafetaʻia mo fakamālōʻia Hoʻo ʻAfio, koeʻuhi ko e tataki naʻa ke fai mai he faʻahitaʻu fakaako ko eni, mei hono kamataʻanga ʻo aʻu mai ai ki he fakaʻosiʻosinga ko eni. Mau fakafetaʻi mo fakamālō ai ki Hoʻo ʻAfio. Neongo naʻe ʻi ai e ngaahi pole kehekehe, neongo naʻe ʻi ai pea mo e ngaahi peau, ka naʻe ʻikai ke ngata ai ʻa hoʻo fakatafe mai ʻa hoʻo tāpuaki mo e kalāsia tokoni maʻa kimautolu, ʻo mau aʻusia mai ai e ʻaho ko eni. Ka ko ia ʻoku mau fakafetaʻi mo fakamālō ai ki Hoʻo ʻAfio. Mau fakafetaʻi mo fakamālōʻia Hoʻo ʻAfio. Mau heni pea mo e fakalāngilangi ʻaho ko eni, Pātele Soane Falemaka. ʻOku mau ʻi heni pea mo e talēkita ko e Siasi, Soane Vahe. ʻOku mau ʻi heni pea mo e sea ʻo e PTA. ʻOku mau ʻi heni pea mo e Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku. ʻOku mau ʻi heni pea mo e puleako pea mo e kau faiako. ʻOku mau ʻi heni pea mo e fānau, pehē ki he mātuʻa tauhi fānau he ʻaho ko eni. Ke mau hoko ko e kau fakamoʻoni kimautolu ki hoʻo ʻAfio. Ki he tataki naʻe fai mei he ʻAfiona maʻa kimautolu. He ngaahi fatongia kehekehe ʻoku ke ui kimautolu ki ai, ʻo mau aʻusia ai ʻa e fakaʻosiʻosinga faʻahitaʻu fakaako ko eni. Pea ko ia ʻoku mau ʻi heni ai, koeʻuhi ke talaki ʻemau fiefia, koeʻuhi ko e tāpuaki mo e kalāsia naʻa ke hanga ʻo fakaʻinasi ʻaki siʻemau fānau, ka ko e fānau ako, fānau ʻa e ʻAfiona ʻoku tuku ʻi homau lotolotonga. ʻO fai ai ʻa e vilitaki ʻi hono faitokonia ʻe he kau faiako kinautolu ke nau ʻinasi he ngaahi maama, pea pehē ki he kalāsia hoʻo ʻAfio. Pea ko ia ʻoku mau hanga atu ai ki hoʻo ʻAfio, koeʻuhi ko e Laumālie ko ia, tuku muʻa ke mau nofoʻia ʻaho ko eni ʻo ʻamanaki ke fakaʻilongaʻi makehe hono fakamālōʻia siʻi tōtōivi ʻa e kau faiako, siʻi feinga mālohi ʻa e fānau ako, pehē ki siʻi tō kakava ʻa e mātuʻa tauhi fānau, pehē mo e ngaahi vaʻa fengāueʻaki kotoa pē he ngaahi tafaʻaki kehekehe ki he ako. Kole atu hoʻo tāpuaki mo kalāsia tokoni he ʻoku mau ʻi heni, ke mau hoko ko e kau fakamoʻoni kimautolu ki hoʻo fakaola mai ʻi homau nima ʻa e ngaahi tāpuaki ke fakaʻinasi mo fakaivia ʻaki ʻa e ʻapiako ko eni, koeʻuhi ko hono teuʻi ʻa e fānau ko eni ki he kahaʻu. Ko kinautolu e kahaʻu ʻo e fonua, ko kinautolu e kahaʻu ʻo e fāmili pea mo e siasi. Pea ko ia ʻoku mau hanga atu ai ki hoʻo ʻAfio, koeʻuhi ko e ngaahi fakahounga mei he ngaahi tafaʻaki kehekehe naʻe fai e fakatangi kiate kinautolu, pea nau fefoaki mai ke fai hono fakahoungaʻi ʻaki ʻa e siʻi ngāue naʻe fakahoko ʻe he kau faiako, pea mo e tali ʻe he fānau ako ke nau ngāue ʻaonga mo ngāue lelei ʻaki e ngaahi faingamālie ko ia, ke fai hono fakahoungaʻi ʻaki kinautolu e feinga ko e faʻahitaʻu ko eni. Hanga atu ai ki hoʻo ʻAfio, kole mai ha tāpuaki mo kalāsia tokoni maʻa kimautolu. Laumālie ʻo e ʻAfiona ke ne nofoʻia mo kimautolu ʻi homau ngaahi loto, koeʻuhi ko e ʻaho ko eni, ko e hā e ngaahi polokalama kuo fokotuʻutuʻu ʻe he puleako, pehē ki he kōmiti ako pea mo e kau faiako he ʻaho ko eni, ke fai ʻaki hono fakaʻilongaʻi makehe ʻa e feinga ako ʻemau fānau ki hoʻo ʻAfio. Mau hanga atu ʻo kole hoʻo maluʻi mo hoʻo tataki maʻa kimautolu, kae tuku mai pē muʻa e Laumālie ʻo hoʻo ʻAfio ke ne nofoʻia mo ne tākiekina ai pē kimautolu. Pea ko ia ai, toenga e polokalama ʻaho ko eni mau momoi atu ki hoʻo ʻAfio, ke ke tataki ai pē mo ke maluʻi ai pē kimautolu. Momoi fakataha ʻaki ia mo e ngaahi meʻa ʻoku lilo ʻi homau ngaahi loto tāutaha, ʻaki e lotu ko ia ne akonekina mai kimautolu ki ai ho Fakamoʻui, homau Fakamoʻui, ke mau ka lotu pea mau lotu ʻo pehē: ʻE ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tāpuhā ho huafa, ke hoko mai ho puleʻanga, ke fai ho finangalo ʻi māmani ʻo hangē ko ia ʻi hēvani. Foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai fakaʻaho, pea fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, ʻo hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu fakahala mai kiate kimautolu. Pea ʻoua naʻa tuku kimautolu ke mau hinga ki he fakatauele, kae fakahaofi kimautolu mei he kovi. Makatuʻunga ʻi he hoko ʻa Malia ko e faʻē ʻo e ʻapiako ko eni, mau hanga atu ʻo kole hoʻo hūfaki maʻa kimautolu ni hono kātoa. Siʻi ʻOfa ʻe Malia, ʻoku moʻu kalāsia, te ko e ʻEiki, monūʻia koe fefine fua pē, faitāpuekina e fua manava ko Sīsū. Sangata Malia, ko e faʻē ʻa e ʻOtua, fehuʻi maʻa kimautolu angahala he ʻaho ni, ʻaho ʻemau mate. ʻĀmeni. Tuku muʻa e ngaahi polokalama mo e ngaahi ngāue kotoa pē te mau fakahoko ʻi he ʻaho ko eni, ke mau kei fakakolōliaʻi ʻaki ai pē ʻa hoʻo ʻAfio. Kolōlia ki he Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻIo, tauange ange hono kolōlia ʻi muʻa, hono kolōlia ʻi he ʻaho ni, mo e ʻaho kotoa pē ʻo taʻengata. ʻĀmeni. Tauange ke hifo mai kiate kitautolu e tāpuaki mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻo ne tākiekina ai pē kitautolu ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. Fakamālō ki he sea ʻo e Poate Ako Faleʻi ʻa e Kolisi Lolotonga, ka ko e Pātele Tauhi Palokia, Palokia Alapaha, hono ʻoatu ʻa ʻetau lotu kamata, kamata ʻaki ʻetau kātoanga foaki pale ʻo e ʻaho ko eni. ʻOku ou kole leva heni ki he ʻōfisa kolo ʻo Longoteme, Palokia Kauvai, Fine ʻAnasi, te ne fakahoko atu ʻa e lea talitali maʻa kitautolu he ʻaho ko eni, ka ko e fakafofonga ia pea mei he PTA. Mālō ʻaupito. Kole pē ke u fakatulou atu. Kae tuku pē muʻa ke u tomuʻa fakatapu ki he Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he kelekele ʻeiki ʻo Kauhalaʻuta. Tapu kia Havea Papatai mo Falefā. Tapu kia ʻAholangamaka mo e Fale ʻa Matāpule. Tapu kia Vaituʻufufū mo Haʻa Matāpule. Fakatapu mavahe ki he fakaafe fakalangilangi ʻo e ʻaho, Pātele Soane Malia Falemaka. Tapu atu ki he Pātele Tauhi Palokia, Pātele Lolesio Lākai. Tapu ki he Talēkita Ako, Soane Vahe. Fakatapu mavahe ki he Puleako, kae ʻumaʻā e toenga kau faiako ʻo e Kolisi Takuilau. Tapu atu ki he kau taʻahine taupou mo e kau haʻa moʻui fuakava kotoa pē. Tapu atu foki ki he mātuʻa tauhi fānau ʻa e sola mo e vūlangi ʻoku tau alolo ʻi he ʻapiako ko Takuilau. Kae ʻatā muʻa moʻoku e faingamālie ko eni ke fai atu ha lea talitali. Fakaafe fakalangilangi, ʻoatu ʻa e talitali fiefia Feituʻu na. Lolo fatongia, tuku ho taimi ka ke meʻa mai. Ko ia ko e ʻaho mahuʻinga ko eni. Fānau ako lolotonga, ʻi he mahuʻinga ʻo e ʻaho, ʻoku meʻa mai ai e kau fakaafe fakalangilangi. Ko eni ʻa e ʻaho hoʻomou utu taʻu, kamataʻanga ʻo e taʻu, ne fai ai hoʻomou okooko mei he ʻilo mo e poto fakaeʻatamai ʻo e kau faiako. Fai mai ʻaki hoʻomou tō taʻu, ko e ʻaho ni, ʻaho ni ʻo e utu taʻu, meʻa mai ai e fakaafe fakalangilangi. Ke nau mamata, meʻa mai mo ʻetau ngaahi mātuʻa, ke nau mamata tonu mo fanongo tonu ki he utu taʻu naʻa mou fai, ka ʻoku sai pē he ʻoku ʻikai ke fakaʻosi eni. Taʻu foʻou, ʻe toe fai e fakalaka ange. Kapau naʻa ke tō taʻu ko ha fuʻu manioke, te ke kei utu pē manioke. Pau naʻa ke tō taʻu ko e ʻufi, te ke utu ʻa e ʻufi. Ka ko e taʻu foʻou, te tau feinga ke tau toe fakalaka ange. Ko ia e fakaafe fakalangilangi, ʻoatu e talitali fiefia Feituʻu na. ʻUmaʻā e talēkita ako, kau moʻui fuakava, mo kimoutolu kotokotoa pē ʻoku tau lōnuku he ʻapiako ko Takuilau. Fānau, ʻoku ou kole atu ke tau ʻai ha pasipasi leʻo lahi ʻaupito, talitali ʻaki e kau fakaafe fakalangilangi. Leveleva e malanga, tuʻa ʻofa atu. Fakamālō atu ki he ʻōfisa kolo Longoteme ka ko e fakafofonga ia pea mei he PTA. Fine ʻAnasi hono ʻoatu ʻa e talitali māfana maʻa kitautolu ʻi he houa ko eni. ʻOku ou kole leva e faingamālie ko eni ki he Puleako lolotonga, Pātele Viliami Kiola, ne fakahoko atu ʻa e lipooti fakataʻu ʻa e kolisi. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito. Kole pē ke u hūfanga ai pē he ngaahi tala fakatapu kakato kuo aofaki ʻapi ko Niu Kōkai he ʻaho ko eni. ʻAtā muʻa pea mo e motuʻa fai fatongia ko eni, ko ʻata e lipooti ʻa e Kolisi Lolotonga ki he taʻu 2024. Ne kamata ʻaki ʻa e ako lolotonga ʻo e taʻu ko eni ʻa e kau ngāue ʻe toko 35. Ko e toko 30 ko e kau faiako, pea toko nima ko e kau ngāue. Pea mo e fānau ako ʻe toko 539. ʻI he aʻu mai ko ē ki he fakaʻosi ʻa e taʻu ni, tutuku ʻa e fānau, pea mo e fānau ako ʻe toko 490. Lolotonga e fai fononga mai, fai fononga mai ko ia ʻa e taʻu, kuo hake ʻa e peau tā ʻo tongia ʻa e ʻapi ko Niu Kōkai, tō tau ai ʻa e puleako kimuʻa, Taʻahine Tāupoʻou ko Sisitā Kilisitiina Lui. ʻOku ou kole atu ai ʻa e miniti ʻe taha ko eni ke tau fakalongolongo, tau fakaʻapaʻapa ki heʻetau puleako kimuʻa mo kinautolu ʻa e ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē ʻo Takuilau, ʻoku nau tō tau ʻi he malaʻe ʻo e ako. Mālō ʻaupito. ʻI he malaʻe ʻo e sipoti, naʻe kau foki ʻa Takuilau he sipoti kotoa pē, ngaahi feʻauhi fakaako. Naʻe ola lelei ʻaupito ʻaupito. Timi pē taha naʻe mālohi he soka, kau leka fefine. Ko e toenga, te mau toe feinga lalahi ʻaupito ki he taʻu kahaʻu. Taʻu siupeli, ko ʻemau akoako pē ʻaho ni he taʻu ni ki he taʻu kahaʻu ko e taʻu siupeli. Fai ha kiʻi feinga ai ke toe makehe ange, hangē ko e lea talitali ko ē kimuʻa. ʻI he tafaʻaki ko eni ko e RE program, ʻaho Pulelulu kotoa pē ʻoku fai ai ʻemau, fai ai homau tanumaki he kau faiako he Pulelulu kotoa pē, ʻi he tafaʻaki ko ē moʻui fakakalisitiane. He moʻui Lōnima, tokoni ai pē ʻa e kau faiako ki hono akoʻi mo hono tataki ʻo ʻetau fānau ʻi he ʻapi ko Niu Kōkai. Fakatokangaʻi muʻa ko e kau langa, ko e ngaahi langa naʻe fai he taʻu ni, ko e ngaahi langa ʻoku teu ke hoko mai, mo e ngaahi langa ʻoku lolotonga fakahoko. Ka kuo mei ʻosi ʻa e langa mo hono fakaleleiʻi ʻo e ngaahi loki ako, toe pē ʻa e loki ako ʻe ua, pea mo e niʻihi siʻi pē, fanga kiʻi siʻisiʻi pē ʻo e ngaahi loki ako ke fakakakato. Pea ko e ngaahi langa ʻoku ke hoko atu he taʻu kahaʻu. ʻI he lele mai ko eni ko ē ʻa e ako, lahi ʻaupito ʻaupito e ngaahi peau tā ʻoku hake ki he ako lolotonga. Mau kole ai kimautolu, ko e meʻa pē ko e lotu pē ʻoku ne hanga ʻo fai tāpuekina kitautolu, mo tokonia kitautolu ʻi heʻetau feinga kotoa pē ʻoku tau fai. Haʻu ʻa e ako ko eni, maʻu ai kimautolu kotoa pē fānau ako mo e ako lolotonga. ʻO sio ʻoku fakaʻofoʻofa hotau ʻapi ko Takuilau. Ngaahi meʻa kotoa pē naʻa tau fai. Taʻu kuo ʻosi fakaʻofoʻofa ʻaupito. Taʻu ni tatau ai pē. Pea ʻoku hokohoko atu ai pē, pea mo e kole atu ai pē kia kitautolu, ngaahi kupu fekauʻaki ʻo Takuilau. Hono tokonia ʻetau ako he taʻu ni, he taʻu kahaʻu. Pea ʻoua muʻa naʻa ngata hē, kae fai atu. Ko e lipooti nounou pē ia pea mei he ako lolotonga. Pea kapau ʻoku te ʻi ai haʻo fie ʻilo ki ha meʻa he ako, ʻoku ke ʻasi atu he lipooti ʻa e motuʻa ni. Fakamolemole, ko e ngataʻanga pē ʻa e lipooti. Pea kapau ʻoku te ʻi ai haʻo fie ʻilo, toki haʻu ki ʻōfisi ke toki fakakakato atu mei ai. Leveleva e malanga, ʻofa lahi atu. Fakamālō atu ki he puleako lolotonga hono ʻoatu ʻa e lipooti ʻo fekauʻaki pea mo e ako ki he 2024. Kole leva heni, ʻe fakahoko leva hono ui atu ʻo ʻetau pale, ʻa e Form 1 pea mo e Form 2. Pea ʻoku kole ai ki he fakafofonga pea mei he kautaha Tāupoʻou Nāsaleti, kia Sisitā Keitieni Kanongataʻa, ʻEiki pē muʻa ka ke foaki ange ʻa e pale ko eni ki siʻi fānau ko eni. Taimi tatau pē ʻoku ʻi ai pea mo e sponsor, pea mei he 87.5, pea pehē foki e Letiō Tonga, ko e tokoni ʻa e Kolisi Tutuku, pehē foki he Lava Sisters pea mei ʻAositelēlia, kulupu kakai fefine, taki ai ʻa Sinai Jack, fakamālō atu hoʻomou sponsor ʻa e foaki pale ʻo e taʻu ko eni. Kole ki he faiako, ko ia ke ne ui atu ʻa e lēvolo ʻo e Form 1 pea mo e Form 2, ke ne fakahoko atu ʻa e polokalama ko eni. Fānau ako pasipasi mai, tau talitali ʻa e tokotaha ʻoku ʻamanaki ke ne foaki e ngaahi pale ko eni, Sister Keitieni Kanongataʻa mei he kautaha Tāupoʻou Nāsaleti. Mālō. Taimi tatau pē ʻoku kole mai he fakafofonga ko eni, ʻoku ʻi ai pea mo ʻenau fakafofonga mei Fisi ko e tokoni pule lahi ia heʻenau kautaha, ke kātaki pē ʻEiki pē ʻo meʻa mai, ke mo kaungā foaki ange pale ko eni, ko Sister Meliana. Pasipasi mai fānau ako, mālō ʻaupito. Fakatulou atu, kau fakamalumalu atu he fakatapu kuo tau kamata ʻaki e kātoanga foaki pale ʻo e taʻu ni, kae ʻatā moʻoku ke ui atu ai pē ʻa kinautolu ʻoku nau lavaʻi lelei ʻa e ngaahi lēsoni ʻo e lēvolo Form 1. Ko kinautolu kotoa ko eni te u ui atu, ko e ngaahi pale kotoa ko ia, foaki ʻa e angalelei ʻa e TKL ex-student, fakataha pea mo e Kolisi Lolotonga. Lavaʻi lelei ʻa e lēsoni Tonga mei Lapaha, Sikeiti ʻUhatafe. Lavaʻi lelei e lēsoni fika mei Nakolo, Sione Fakatene. Lavaʻi lelei e lēsoni English mei Hoi, Sēmisi Fīnau. Lavaʻi lelei e lēsoni Religious Education, English, mei Lapaha, Houma Tongatapu, ʻAnaika Malani. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, English, Lapaha mo Nukuleka, Wisdom Tupou. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu mo e English, mei Nukuleka ai pē mo ia, Sione Moala. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu mo e English, Hāsini, Sione Faleta. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu mo e English, Lapaha mo Fātumu, Malia Lausiʻi. Lavaʻi lelei e lēsoni English, Tonga, mei Fuaʻamotu, Selaima Tuifua. Lavaʻi lelei e lēsoni English, Tonga, mei Tatakamotonga mo Lapaha, Malia ʻIongi. Lavaʻi lelei e lēsoni English, Tonga, mei Lapaha, Kelepulu Fatai. Lavaʻi lelei e lēsoni English, Tonga, mei Lapaha, Justin Kupu. Lavaʻi lelei e English, Tonga, Lapaha mo Tatakamotonga, Sosaia Pailate. Lavaʻi lelei e English, Tonga, fika, mei Lapaha pea mo ʻOhonua ʻEua, ʻAloha Nani Puliʻuvea. Lavaʻi lelei e English, Tonga, fika, mei Lapaha mo Tatakamotonga, Senituli Pailate. Lavaʻi lelei e English, Tonga, fika, mei Nukuleka mo Manuka, Hispeniola Liu. Lava ai lelei e English, Tonga, fika mei Longoteme, Pele Vakaʻuta. Lava ai lelei e lēsoni fakalotu, English, Tonga mei Haʻasini, Nunia Fīnau. Lava ai lelei e lēsoni English, lēsoni fakalotu, Tonga, Lapaha mo Kolonga, Tangifoli Vake. Lava ai lelei e lēsoni fakalotu, English, Tonga mo e miusiki, Teʻekiu mo Navutoka, Katea Huihui. Lava ai lelei e lēsoni fakalotu, English, Tonga, fika, Kolonga, ʻAnevala. Lava ai lelei e lēsoni fakalotu, English, Tonga, miusiki, saienisi, Lapaha, ʻOfa Fakaua. Lava ai lelei e lēsoni fakalotu, English, Tonga, fika, saienisi, Longoteme, Lusia Taula. Lava ai lelei e lēsoni fakalotu, English, Tonga, music, mo e saienisi ki Lapaha, Fositina Ula. Lava ai lelei e lēsoni fakalotu, English, Tonga, fika mo e saienisi, Lapaha, Lemoto Pani. Lava ai lelei e lēsoni fakalotu, English, Tonga, miusiki mo e saienisi, Lapaha, Fungamisi Vavaʻu, Meleʻana Manako he Lotu Toke. Lava ai lelei e lēsoni fakalotu, English, Tonga, miusiki, saienisi mo e fika ki Lapaha, Punou ki Hihifo, Vaea Tangitau. Tuʻu ki muʻa ʻi he lēsoni saienisi. Lava ai lelei e lēsoni fakalotu, English, Tonga, miusiki mo e fika, Lapaha, ʻEvaloni Kuiniseo. Tuʻu ki muʻa ʻi he lēsoni fakalotu, tuʻu ki muʻa he lēsoni English, tuʻu ki muʻa he lēsoni fika, tuʻu ki muʻa he lēsoni Tonga, tuʻu ki muʻa he lēsoni music. Lava ai lelei mo e saienisi, Havelu Liku, Haʻatoʻu Haʻapai, Selina Sākopo ʻAtana. Mālō ʻaupito, ko e lava lelei ia ʻa e lēvolo Form 1. Ka tau hoko atu ai pē ki he lēvolo Form 2. ʻI he lēvolo Form 2, ko kinautolu ʻoku nau lava ai lelei e ngaahi lēsoni he lēvolo Form 2, ʻoku sponsor ia ʻe he Takuilau Ex-Student, fakataha mo e Kolisi Lolotonga. Lava ai lelei e Tonga, Lavenga Tonga, Polonia Tone. Lava ai lelei e Tonga mei Lapaha, Melefisi. Lava ai lelei e Tonga, Hoi mo Vainī, Malakai Vaitohi. Lava ai lelei e lēsoni Tonga, Longoteme mo Havelu, ʻUluʻalo Poʻuhila. Lava ai lelei e lēsoni Tonga mei Haʻasini, Sosefo ʻOfa. Lava ai lelei e lēsoni Tonga mei Lapaha, Paea Taueli. Lava ai lelei e lēsoni Tonga, Longoteme, Viliami Poʻuhila. Lava ai lelei e lēsoni Tonga mei Longoteme, Malia Tavake. Lava ai lelei e lēsoni Tonga, Lapaha, ʻUnaloto Haukoloa. Lava ai lelei e lēsoni Tonga mei Fāhefa, ʻOfa Vaisima. Lava ai lelei e lēsoni Tonga, Holonga mo Lapaha, Fuilupe Manuhapai. Lava ai lelei e lēsoni Tonga mei Tatakamotonga, Sione Taufalele. Lava ai lelei e lēsoni Tonga mei Lapaha, Christopher Siakumi. Lava ai lelei e lēsoni Tonga mei Lapaha mo Niuatoputapu, Kamilo Manu. Lavaʻi lelei e English, Lapaha mo Fātumu, Vili Lausiʻi. Lavaʻi lelei e lēsoni English, Tonga mei Lapaha, Sena Manuhaʻapai. Lavaʻi lelei e Tonga mo e lēsoni music mei Lapaha mo Niuatoputapu, Fakasalapalu. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, Tonga mei Longoteme, Maʻata Tavite. Lavaʻi lelei e lēsoni science, music, Tatakamotonga, Damien Māhanga. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, music, mei Fuaʻamotu, Stephanie Polutele. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, Tonga, fika mei Haʻasini, Veisinia Faleta. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, Tonga, music, mei Fuaʻamotu, Lilio Fīnau. Lavaʻi lelei e English, Tonga, music, Lapaha mo Maʻufanga, Loiola Lolesio. Lavaʻi lelei e English, Tonga, music, Niutōua mo Kolonga, Sesilia Lemeki. Lavaʻi lelei e English, Tonga, music, Vainī, Fepaki Halaifonua. Lavaʻi lelei e English, Tonga, music, Talasiu, Vaokotone Kaitapu. Lavaʻi lelei e English, Tonga, music, science, Veitongo mo Lapaha, Kaufoʻou Vakaʻuta. Lavaʻi lelei e lēsoni English, lēsoni fakalotu, Tonga mo e fika, Niutōua, Saimone Fīnau. Lavaʻi lelei e English, Tonga, saienisi, miusiki, ki Nukuleka, Lapaha, ʻAkanesi Tome. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, English, Tonga, fika, miusiki, ki Navutoka mo ʻEua, Suite Fahaʻivalu. Lavaʻi lelei e English, Tonga, fika, saienisi mo e mūsika, ki Houma mo ʻUtulau, Takavaha Kiola. Lavaʻi lelei e English, Tonga, fika, saienisi mo e mūsika, ki Lapaha, Joanita Kiu. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, Tonga, fika, saienisi, mūsika, ki Lapaha mo Tatakamotonga, Meleʻana Uaisele. Lavaʻi lelei lēsoni fakalotu, English, Tonga, fika, saienisi, Tatakamotonga, Angela Fehoko. Lavaʻi lelei e lēsoni English, Tonga, fika, Angela Halafihi. Lavaʻi lelei lēsoni fakalotu, English, Tonga, fika, saienisi mo e mūsika, Tatakamotonga mo Lapaha, ʻAna Malia Falemaka. Lavaʻi lelei lēsoni fakalotu, English, Tonga, fika, saienisi mo e mūsika, Nukuleka, Rosela Moala. Lavaʻi lelei lēsoni fakalotu, ʻIngilisi, fika, Tonga, saienisi mo e mūsika ki Lapaha, Seini Fīnau. Fakatokangaʻi ange ko e kotoa e niʻihi ko eni naʻa ku ui atu, sponsor kotoa he angalelei ʻa e Takuilau ex-student, fakataha pea mo e Kolisi Lolotonga. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni music. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, English, Tonga, fika mo e saienisi, Houma mo Lapaha, ʻOfa Malani. Sponsor mo eni he Takuilau ex-student pea mo e Kolisi Lolotonga. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni saienisi. Lavaʻi lēsoni lelei e lēsoni fakalotu, English, Tonga, fika mo e mūsika, ki Tatakamotonga, ʻAlipate Soakai. Sponsor ai pē mo eni ʻe he Takuilau ex-student pea mo e Kolisi Lolotonga. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni fakalotu, English, lavaʻi lelei e lēsoni Tonga, Saienisi, Mūsika, Feletoa Vavaʻu, Kolofoʻou Niuafoʻou, Vaisioa Lātū. Sponsor e pale ko eni ʻe Takuilau ex-student ʻo e 1998, Moala Sisifā mo e fāmili, Takuilau ex-student pea mo e Kolisi Lolotonga. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni Tonga, tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni fika, lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, English, Saienisi mo e Mūsika, ki Lapaha, Tangia Helu. Sponsor e pale ko eni ʻe Takuilau ex-student pea mo e Kolisi Lolotonga. Mālō ʻaupito, ko e lava lelei ia ʻa e lēvolo hono ua. Mālō. Fakamālō atu ki he tokoni pule ko ia ʻa e kautaha Nāsaleti mei Fisi, hono foaki e ngaahi pale ko ia pea pehē foki ʻa Sister Keitieni Kanoata, hoʻomo angalelei kae foaki e pale ko ia ʻa e form 1 pea mo e 2. Taimi tatau pē kole atu kau ifi, tuku mai haʻatau fasi. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e kiʻi koloa mole ko eni ko e kī, ko e kī ko eni naʻe maʻu mai ʻi he kā naʻe tautau pē ki he matapā ko e C20641. Kole atu ke ke haʻu ʻo ʻoatu hoʻo kī. Fakamālō atu ki he kau sponsor ʻo ʻetau polokalama ʻa e ʻaho ko eni. 87.5, kae ʻumaʻā ʻa e Letiō Tonga, tokoni ʻa e Ako Tutuku, pea pehē foki ki he kautaha ko ia ʻa Sinai Jack pea mei ʻAositelēlia. Mou tokoni mai hono sponsor ʻo e foaki pale ʻo e taʻu ko eni. Kole atu ke fai ifi, tuku mai ʻetau fasi, mālō. Fakamālō atu ki he kau ifi hono ʻomai ʻa e fasi ko ia maʻa kitautolu he houa ko eni. Pea ʻoku ou kole leva e faingamālie ko eni ʻe fakaafeʻi ai ʻa e Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku, ʻAloangamaka Nuʻusiovaka, ke ʻeiki pē muʻa ka ne foaki ange ʻa e pale ʻo e lēvolo ko ia ʻo e Form 3 pea mo e Form 4. Kole atu fānau ako, pasipasi mai e Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku, Nuʻusiovaka. Mālō. Mālō ʻaupito. Te u ui atu ai pē ʻa kinautolu ʻoku nau lavaʻi lelei ʻa e ngaahi lēsoni ʻo e lēvolo hono tolu. Sponsor kotoa e ngaahi pale ko eni ʻe he Angalelei ʻa Takuilau ex-student, fakataha pea mo e Kolisi Lolotonga. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, Navutoka Palepa Manuʻa. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, Lavengatonga Kalāsia Songoʻimoli. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, Lapaha mo Tatakamotonga, Louhangale Uaisele. Lavaʻi lelei e Industrial Art, Lapaha Petuliki Moala. Lavaʻi lelei e Industrial Art, mei Fātumu mo Lavengatonga, Setefano Setefano. Lavaʻi lelei e Industrial Art, mei Lapaha, Pānuve ʻUhatafe. Lavaʻi lelei e lēsoni Industrial Art mei Manuka, Paula Liu. Lavaʻi lelei e lēsoni Music, Lapaha mo Navutoka, Kilistina Tonga. Lavaʻi lelei e lēsoni Music, Lapaha, ʻAtalua Leone. Lavaʻi lelei ʻa e lēsoni fika, Lapaha mo ʻOhonuaʻeua, Telesia Puliʻuvea. Lavaʻi lelei e lēsoni Tonga, Talasiu Moʻunga Fisi. Lavaʻi lelei e lēsoni Agriculture, ki Tatakamotonga, Hinemoa Angitoa. Lavaʻi lelei e lēsoni Home Economic, Lapaha, Folau Holasili. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, Accounting, Haʻasini ʻIlaisane Leua. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, Maths, ki Tatakamotonga, Linda Sili. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, Saienisi, ki Haveluliku, Teana Vehikite. Lavaʻi lelei e Science, Geography, Lapaha, ʻAne Kailea. Lavaʻi lelei e lēsoni fika, Accounting, ki Lapaha, Sioeli Sopilano. Lavaʻi lelei e lēsoni English, Home Economic, Lapaha mo Fuaʻamotu, Fāfitu Falekaono. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, Tonga, Hisitōlia, ki Haʻasini, Suliana Koka. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, Geography, History, Kolonga, Saiʻula Fehoko. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, Geography, History, Haveluliku mo Lapaha, Christina Naufahu. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, Music, Computer, Longoteme Malia Vakaʻuta. Lavaʻi lelei e lēsoni Science, Agriculture, Geography, Navutoka, pea mo ʻUtulei Vavaʻu, ʻAlifaleti Falekakala. Lavaʻi lelei e lēsoni Science, Geography, History, ki Lapaha mo Vainī, Maha Hakaumotu. Lavaʻi lelei e lēsoni English, Geography, History, Lapaha, Jessica Leha. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, Maths, Accounting, Tonga, Lapaha, Malia Loloa. Lavaʻi lelei e lēsoni fika, Accounting, Tonga, Computer, Kinavutoka ʻUnalototuʻa. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, English, Science, Agriculture, ki Hoi Natasha Folau. Lavaʻi lelei e lēsoni English, Geography, History, Computer, ki Lavengatonga Filipa Tautuaʻa. Lavaʻi lelei e English, Science, Geography, History, ki Manuka pea mo Longomapu Vavaʻu ʻAnamafi. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, English, Geography, History, Lapaha mo Tatakamotonga, Malia Kefu. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, Maths, Accounting, Tonga, Computer, Haveluliku Pakileata Tupoumālohi. Lavaʻi lelei e lēsoni fika, Tonga, Geography, History, Computer, ki Kolonga Hepsipa Taimikovi. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, Tonga, Agriculture, Geography, Computer, ki Talasiu Velonika Siale. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, Science, Geography, History, Computer, ki Tatakamotonga mo Fuaʻamotu Fangangahu Taimani. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, English, Geography, History, Computer, ki Niutōua ʻAlakifonua ʻOfakimuli Vehala. Lavaʻi lelei e English, Fika, Saienisi, Tonga, Accounting, ki Haveluliku Fokikovi Pulu. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, English, Science, Tonga, Computer mo e Economic, Vainī Taʻanea Vavaʻu Nancy Tuimoala. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, English, Science, Computer, History, Geography, ki Lapaha mo Maʻufanga Vangana Kaituʻu. Lavaʻi lelei e English, Science, Maths, Computer, History, Geography, ki Fuaʻamotu ʻApoʻimoana Afu. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, English, Science, Maths, Computer, Tonga, Accounting, ki Vainī Folauhola Pātolo. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, English, Maths, Computer, Tonga, Accounting, Economic, ki Holonga mo Tatakamotonga Kolotita ʻIlaiū. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, English, Maths, Science, Computer, Tonga, Accounting and Economic, ki Lapaha Mary Ni Falekaono. Fakatokangaʻi ange ko kinautolu kotoa ko eni ʻoku nau maʻu pale ko eni, ko e angalelei ia ʻa e Takuilau ex-student pea mo e Kolisi Lolotonga. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni Industrial Art, ʻoku maʻu ia ki Kolonga ʻe Sione Pulu. Sponsor ai pē mo ia ʻe Takuilau ex-student pea mo e Kolisi Lolotonga. Tuʻukimuʻa ʻi he Home Economics, lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, Tonga, History, ki Lapaha ʻIlaisaane Kātoa. Sponsor ai pē mo eni ʻe Takuilau ex-student pea mo e Kolisi Lolotonga. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni Music, lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, Tonga, Industrial Art, Computer, ki Lapaha Soane Sole. Sponsor ai pē mo eni e angalelei ʻa Takuilau ex-student, fakataha mo e Kolisi Lolotonga. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni fakalotu, lavaʻi lelei e English, Science, Tonga, Accounting, Computer, ki Longoteme Tanusia Poʻuhila. Ko e pale ko eni, foaki ai angalelei ʻa e Takuilau ex-student ʻo e 1998, fakataha mo e Takuilau ex-student, pea mo e Kolisi Lolotonga. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni Economic, lavaʻi lelei e English, Maths, Science, Tonga, Accounting and Computer, ki Maʻufanga Moʻalakifonua Manatu Manuʻatu. Sponsor kotoa e ngaahi pale ko eni ʻe he Takuilau ex-student pea mo e Kolisi Lolotonga. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni Accounting, lavaʻi lelei ʻa e lēsoni fakalotu, English, Maths, Science, Tonga, Economic, ki Fātumu ʻAnapela Mafi. Sponsor ai pē mo e pale ko eni ʻe he Takuilau ex-student pea mo e Kolisi Lolotonga. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni Tonga, tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni Hisitōlia, lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, English, Saienisi, Geography, Computer, ki Lapaha Pelesi Moimoi. Sponsor ai pē pea mo e pale ko eni ʻe he Takuilau ex-student pea mo e Kolisi Lolotonga. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni English, tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni Maths, tuʻukimuʻa ʻi he Saienisi, tuʻukimuʻa ʻi he Agriculture, tuʻukimuʻa ʻi he Geography, tuʻukimuʻa ʻi he Computer, lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu mo e lēsoni Tonga, ʻave ia ki Lapaha mo Longoteme Robert Falemaka. Sponsor e pale ko eni ʻi he angalelei ʻa Moala Sisifā mo e fāmili, Takuilau ex-student pea mo e Kolisi Lolotonga. Ko ʻene lava ia ʻa e foaki pale ʻo e lēvolo hono tolu. Mālō. Ko e kole pē faingamālie ko eni, ke u hoko atu ai pē ki he ouau foaki pale ʻo e lēvolo fā ki he taʻu 2024. Ko e ngaahi pale ko eni ʻoku foaki atu tuʻunga ʻi he angalelei ʻa e Takuilau ex-students kae pehē ki he Kolisi Lolotonga. Lavaʻi lelei ʻa e lēsoni fakalotu ki Longoteme Meliame Lātū. Lavaʻi lelei ai pē ʻa e Religious Education ki Lapaha ʻEnilose Lelea. Lavaʻi lelei ai pē pea mo e Religious Education Longoteme Malia Lauʻi. Lavaʻi lelei ai pē pea mo e Religious Education ai pē ki Haʻasini Nau ʻOfa Ras. Lavaʻi lelei ai pē foki ʻa e Religious Education Lapaha mo Niuatoputapu Rosemary Manu. Lavaʻi lelei Religious Education Tatakamotonga Eric Paea. Lavaʻi lelei e English, Eni Loti. Lavaʻi lelei ai pē foki mo e English, Sokopeti Kofeloa. Lavaʻi lelei ai pē English ki Kolonga, Tungua Haʻapai, Tolini Vaikimoʻunga. Lavaʻi lelei ai pē English, Lapaha pea mo Lavengatonga, ʻAlilia Maka. Lavaʻi lelei ai pē English, Lapaha, Hepisipa Veatupu. Toe lavaʻi lelei ai pē foki mo English ki Lapaha ai pē, Mele Sili. Lavaʻi lelei English, Lapaha pea mo Tatakamotonga, Mary Jane Vola. Toe lavaʻi lelei ai pē English ki Nakolo, Sesikolo Fili. Ko kinaua naʻa na lavaʻi lelei e Mathematics, ki Haʻasini Tēvita Paea. Tatakamotonga ʻAlolua Tōne. Ko kinautolu eni naʻa nau lavaʻi lelei ʻa e Industrial Arts. Ki Lapaha Supileo Lanumata. Talasiu Paula Tuʻitavuki. Viliami Taufahema. Ki Lapaha pea mo Longoteme Pelenato Papa. Fuaʻamotu ʻIsileli Vuna. Lavaʻi lelei Religious Education, Industrial Arts, ki Fātumu Lavengatonga Maso Tōne. Lavaʻi lelei Mathematics mo Industrial Arts, ki Kolonga Simione ʻAlofaki. Lavaʻi lelei Religious pea mo Mathematics, Valentina Lefai. Lavaʻi lelei Religious Education mo English, Tatakamotonga Meleane Taufalele. Ko kinautolu eni naʻa nau lavaʻi lelei ʻa Religious Education mo English, Kolonga Leilani Vaiola, Pōtatala Loʻamanu, ʻEpenisa Vakaʻuta. Lavaʻi lelei ʻa Religious Education, Industrial Arts, Lapaha pea mo Haʻasini, ʻAmanaki Sole. Lavaʻi lelei ai pē foki Religious Education mo Industrial Arts, Lapaha pea mo Haʻasini, Moahengi Papa. Toe lavaʻi lelei ai pē foki Industrial Arts pea mo Religious Education ki Hoi, Tavite Pani. Lavaʻi lelei Religious Education pea mo History ki Lapaha, Kaufoʻou Mahe. Lavaʻi lelei ʻa e lēsoni Tonga pea mo Geography, Lapaha, ʻAnamanu Pouono. Lavaʻi lelei ʻa English, Mathematics ki Manuka, Uiliafu Liu. Ko kinautolu leva eni naʻa nau lavaʻi lelei English pea mo Mathematics, Lapaha pea mo Tatakamotonga, Pauline Seleti. ʻOfa Taufa. Haʻasini pea mo Niuatoputapu, Hulita Kata. Lapaha, Vaisiliva Lātū. Lapaha pea mo Haveluliku, Luseane Naufahu. Ki Lapaha, Sebastiano Fakaua. Ko kinautolu leva eni naʻa nau lavaʻi lelei ʻa English, Religious Education and Mathematics, ki Lapaha, ʻEma ʻAisea. Lavaʻi lelei ʻa English, Tonga, Mathematics, ki Lapaha, Mele Fatai. Lavaʻi lelei ʻa e lēsoni English, Tonga, Accounting, Tatakamotonga, Lavenda Mahanga. Lavaʻi lelei ʻa e lēsoni English, Tonga, Religious Education, Nukuʻalofa, kātaki fakamolemole, Nukuleka Manuka ʻApolosi Liu. Lavaʻi lelei ʻa e lēsoni English, Religious Education, Industrial Arts, ki Lapaha, Taulangovaka Ponitini. Lavaʻi lelei ʻa e lēsoni English, Religious Education, Mathematics, ki Lapaha, Petulina Fetuʻuʻaho. Lavaʻi lelei ʻa e lēsoni English, Religious Education, Mathematics, Tonga, Kilapaha ʻAtonio ʻAtuʻaki. Lavaʻi lelei ʻa e lēsoni English, Religious Education, Agriculture Science, Home Economics, ki Tataka mo Tonga, Fefiloi Mālōlō. Lavaʻi lelei ʻa e lēsoni English, Tonga, Mathematics, Accounting, Soane ʻAinuʻu. Lavaʻi lelei ʻa e lēsoni English, Tonga, Mathematics, Accounting, Houma pea mo Haʻasini, ʻOfa Mālani. Lavaʻi lelei ʻa e lēsoni English, Tonga, Religious Education, History, Geography, Lapaha pea mo Maʻufanga, ʻAtela Lolesio. Lavaʻi lelei ʻa e lēsoni English, Tonga, Religious Education, History, Geography, ki Lapaha, ʻElisapeta Sole. Lavaʻi lelei ʻa e lēsoni English, Religious Education, Mathematics, Science, Accounting, ʻAmelia Fīnau. Lavaʻi lelei ʻa e lēsoni English, Religious Education, Mathematics, Tonga, History and Geography, Houma pea mo Haʻasini, Paea ʻAlofaki. Lavaʻi lelei ʻa e lēsoni English, Religious Education, Mathematics, Tonga, Agriculture Science, Geography, Kolonga pea mo Navutoka, Lea Naniseni. Lavaʻi lelei ʻa e lēsoni English, Religious Education, Mathematics, Tonga, Accounting, Computer, ki Lapaha, Talita Kiu. Lavaʻi lelei ʻa e lēsoni English, Religious Education, Mathematics, Tonga, Accounting, Economics, ki Niutōua, ʻOfa Fīnau. Lavaʻi lelei ʻa e lēsoni English, Religious Education, Mathematics, Tonga, History, Geography, ki Fātumu pea mo Lavengatonga, ʻAmaile Setefano. Lavaʻi lelei ʻa e lēsoni English, Science, Mathematics, Tonga, History, Geography and Computer, Longoteme Victoria ʻAnasi. Lavaʻi lelei ʻa e lēsoni English, Religious Education, Mathematics, Tonga, Accounting, Economics, pea mo e Computer, Mele Fehoko. Lavaʻi lelei ʻa e lēsoni English, Religious Education, Mathematics, Tonga, Science, History, Geography, ki Lapaha, Michael Uate. Tuʻukimuʻa ʻi he Home Economics, toe lavaʻi lelei foki ʻa e English, Religious Education, mo e Mathematics, ki Vainī, ʻOfa Longopoa. Tuʻukimuʻa ʻi he Industrial Arts, lavaʻi lelei e English, Religious Education, mo e History, Houma pea mo Lapaha, Siolani Malani. Tuʻukimuʻa ʻi he Agriculture Science, lavaʻi lelei e English, Religious Education, Mathematics, Tonga, Home Economics, ki Lapaha, Maʻu Maʻumalanga. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni Tonga, toe tuʻukimuʻa ʻi he Hisitōlia pea mo e Siokālafi, lavaʻi lelei foki ʻa e English, Religious Education, Mathematics, Science, Computer, Lapaha pea mo Makaunga, Hauati Piukana. Ko e pale ko eni ʻoku tau hoko atu ki ai, ʻoku foaki ia, tuʻunga ʻi he angalelei, ʻa Takuilau ex-students 1998, Moala Sisifā and family, Takuilau ex-students pea mo e Kolisi Lolotonga. Tuʻu ki muʻa ʻi he religious education, English, mathematics, science, accounting, economics, mo e computer, toe lavaʻi lelei mo e lēsoni Tonga, ki Kiribati, Houma pea mo Lapaha, Trina Malani. Fakamālō atu ki he Palesiteni ʻo e Kolisi Tutuku, ʻi he loto tō kae foaki ange ʻa e pale ki he level 4. Ko ʻene lava lelei ia. Mālō ʻaupito. Fakamālō atu kia ʻAholangamaka, ka ko e Palesiteni ʻa e Kolisi Tutuku hono foaki e ngaahi pale ko ia, ʻi he level ʻo e Form 3 pea mo e Form 4. Kole leva eni ki he kau ifi ke nau ʻomi haʻatau fasi, kae teuteu atu ki he foaki pale ʻa e level ʻo e Form 5 pea mo e Form 6. Mālō. Fakamālō atu ki he kau ifi mo e faiifi hono ʻomi e fasi ko ia. Pea ʻoku ou kole leva heni ki he sea ko ia ʻo e Poate Ako Faleʻi ʻa e Kolisi Lolotonga, ka ko e tauhi palokia ʻa e Palokia Lapaha, Pātele Lolesio Lakai, ʻEiki pē muʻa ka ne foaki ange ʻa e pale ʻa e lēvolo ʻo e Form 5, fakataha pea mo e ngaahi special award ʻi he faingamālie ko eni. Fānau ako, pasipasi mai, tau talitali lelei ʻa e sea ʻo e poate. Mālō. ʻOku ou kole pē faingamālie ko eni ke hoko atu ai pē ki he ouau foaki pale lēvolo 5, 2024. Lavaʻi lelei ʻo e lēsoni Religious Education ki Lapaha, Makalita Moala. Lavaʻi lelei ai pē foki e lēsoni Religious Education ki Nukuleka, Falakiko Moala. Lavaʻi lelei e lēsoni Industrial Arts ki Lapaha, Tanuhala Malupō. Lavaʻi lelei ai pē foki mo e lēsoni Industrial Arts, ʻAlaki pea mo Lapaha, ʻAtonio ʻAtuʻaki. Lavaʻi lelei e lēsoni Agriculture Science, Lapaha, Pelenatita Kailea. Toe lavaʻi lelei ai pē foki e lēsoni Agriculture Science, Setita Fīnau. Lavaʻi lelei ʻa e lēsoni Lea Fakatonga ki Science, Tonga Anga Fakafonua, Lea Fakatonga, mo e Accounting, ki Lapaha, Tatiana Moataʻane. Lavaʻi lelei ʻa e lēsoni Religious Education, Mathematics, Science, Tonga Anga Fakafonua, Lea Fakatonga, Geography, Biology, ki Lapaha, Tenisia Sole. Lavaʻi lelei ʻa e lēsoni English, Mathematics, Science, Tonga Anga Fakafonua, Lea Fakatonga, Geography, History, ki Lapaha pea mo Niuatoputapu Katinia Manu. Lavaʻi lelei ʻa e lēsoni Lea Fakatonga, Tonga Anga Fakafonua, Agricultural Science, Home Economics, ki Lapaha, Lavinia Fonofehi. Lavaʻi lelei ʻa e lēsoni Lea Fakatonga, Tonga Anga Fakafonua, Geography, Biology, ki Lapaha pea mo Nukuleka, Sarah Tupou. Lavaʻi lelei ʻa e lēsoni Lea Fakatonga, Tonga Anga Fakafonua, Geography, History, ki Longoteme, Malia ʻOlosoni. Lavaʻi lelei ʻa e lēsoni Religious Education, English, Mathematics, Science, Lea Fakatonga, Tonga Anga Fakafonua, Geography, Biology, Computer, Lapaha, Houma Tongatapu, Kateri Kautai. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni Economics, pea ne toe lavaʻi lelei pea mo e lēsoni Mathematics ki Tatakamotonga, Hotaia Taufalele. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni Industrial Arts, lavaʻi lelei ʻa e Religious Education, English, Tonga Anga Fakafonua, Lea Fakatonga, Science, Mathematics, Biology, ki Houma pea mo ʻUtulau, Sanualio Kiola. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni Mathematics, lavaʻi lelei ʻa e Science, Geography, Biology, Computer, ki Haʻasini, Melaia Faleta. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni Accounting pea mo e Economics, toe lavaʻi lelei ʻa e Religious Education, English, Lea Fakatonga, Tonga Anga Fakafonua, Mathematics, ki Lapaha pea mo Moʻungaʻone Haʻapai, ʻInoke Falekaono. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni Lea Fakatonga, Tonga Anga Fakafonua, lavaʻi lelei ʻa e Religious Education, English, Mathematics, Science, Geography mo e Biology, ki Longoteme pea mo Falevai Vavaʻu, Kilisitala ʻAnasi. Tuʻukimuʻa ʻi he Biology pea mo e Agriculture, toe lavaʻi lelei Religious Education, English, Mathematics, Science, Lea Fakatonga mo Tonga Anga Fakafonua, ki Navutoka, ʻUtulei Vavaʻu, Sēmisi Puanani Falekakala. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni Religious Education mo e Computer, toe lavaʻi lelei foki ʻa e lēsoni English, Mathematics, Science, Lea Fakatonga, Tonga Anga Fakafonua, Biology mo Geography, ki Vainī pea mo Moʻungaʻone, Sangata Longopoa. Tuʻukimuʻa ʻi he English, Science, Geography, History, lavaʻi lelei Religious Education, Mathematics, Lea Fakatonga, Tonga Anga Fakafonua, Computer, ki Lapaha pea mo Longoteme, Caroline Falemaka. Fie fakamālōʻia pē ʻa e ngaahi sponsor ko eni, ʻIlaisa Anesete, ko e tax ʻo e 2003, Takulau ex-students, Kolisi Lolotonga, pehē ki he Takulaki Students ʻo e 1998, Moala Sisifa mo e fāmili, ʻi hoʻomou loto tō, kae fakapaʻanga ange ʻa e ngaahi pale ʻo e lēvolo 5 ki he 2024. Mālō ʻaupito. Ko e kole pē faingamālie ko eni, ke u hoko atu ai pē ki he ngaahi special prizes. Kole fakamolemole atu ki he sea ʻo e poate ako ʻa e Takuilau ke ke ʻeiki pē muʻa, ka ke toe meʻa mai ʻo foaki ange pale ki he ngaahi pale makehe. Te tau kamata pē pea mei he sipoti ʻatelita. Mei he midget grade. Foaki ia kia Seluini Liu. Mou fakatokangaʻi ko e ngaahi pale ko eni, foaki ia tuʻunga ʻi he angalelei ʻa e Takuilau Ex-Students 2011. Junior Girls, Suliana Koka. Intermediate Boys, Makea Asa. Senior Girls, Malia Soakai. Mei he ʻakapulu. Tamasiʻi vaʻinga lelei taha mei he Grade 1, Sanilaita Manumuʻa. Mei he Grade 2, Tanusia Pōʻuhila. Grade 3, ʻAmaile Setefano. Mei he Senior, Teuila Manuhaʻapai. Pea mei he ifi, ko e ngaahi pale ko eni, foaki ia tuʻunga ʻi he angalelei ʻa Pāunga Maʻasi, ko e kolisi, pea mo e Kolisi Lolotonga. Tamasiʻi ifi lelei taha ʻi he bass, pe ko e pēsi, ʻoku foaki ia kia ʻIsileli Tuʻitavuki. ʻI he palātoni, ʻAmanaki Sole. ʻI he trombone, ʻElisapeta Sole. ʻI he hoani, Tatiana Moataʻane. Fangangahu Taimani. ʻI he kuaneti, Lolesio Lolesio. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he ifi, Manusiu Hakalo. Ko e pale te tau hoko atu ki ai, foaki ia maʻa e fānau ako ne nau ngāue mālohi ʻaupito ʻaupito ʻi tuʻa mo loki ako foki, toe maʻu ako lahi taha, toe malimali lahi taha, ʻapi ko Niu Kōkai, kapiteni mai ai, Lea Maau. Pūpoi Malupō. Viliami Halaifonua. Taitoko Manuva. Sione Falekaono. Folasi Taula. Teleisia Loutongo, pea mo Sione Mataele. Ko e head boy ki he 2024, foaki ia kia David Tauvaka mei Holonga pea mo Niuatoputapu. Pale ko eni foaki atu ʻi he angalelei ʻa e fāmili ʻo Lusio Vaka. Kātaki, pea mo Pātele Lolesio Lākai, pea mo e ako lolotonga. Ko e head girl, pe ko e matāpule lahi fefine, 2024, foaki ia kia Tuitui Fifita mei Lapaha. Foaki ʻa e pale ko eni, tuʻunga ʻi he angalelei ʻa e kautaha Taupoʻou Nāsaleti. Pea mo e ako lolotonga. Kole faingamālie ko eni ki he tangataʻeiki pātele puleako ke kātaki mai muʻa ʻo hoko atu hono ui e ngaahi pale ko eni. Mālō ʻaupito. Mālō muʻa maʻu faingamālie. Kole muʻa ke u kiʻi hao atu he faingamālie ko eni. Kātaki pē muʻa siʻi fakalāngilangi, mo e mātuʻa tauhi fānau, kau kolisi tutuku, mo e ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē ʻo Niu Kōkai. Ngali ko e talaʻi hanga mai e foaki pale makehe ko eni. Kae tuku pē muʻa ke u polepole, pea u laukau ʻaki ʻa e fakahounga ko eni. Ne talaki he ʻea pea mo e ope ʻa e fisifisimuʻa ʻetau kau sivi ʻo e Form 6 mo e Form 7 ʻo e 2023. Tuku pē muʻa ke u hanga lau atu. Ko e ngaahi lēsoni eni, naʻe pēseti ʻe 100, pea naʻe lava kātoa ai ʻa ʻetau fānau. ʻI he lēsoni ko ia ʻa e agriculture, lēsoni ʻo e biology, lēsoni ko ia ʻo e chemistry, ko e history, lēsoni ʻo e lea fakatonga, pea mo e Tonga anga fakafonua. ʻI he Form 6 naʻe pēseti ia ʻe 64, ka ko e Form 7 naʻe pēseti ʻe 92, fakakātoa e kau lava. Ko e taha e ngaahi kī ʻelemēniti mahuʻinga ki he lelei ʻa e ako ʻetau fānau, ʻa ē ne tokanga makehe ki ai ʻa e ongo puleako kuo na muʻomuʻa atu, Sister Christina Lui, pea mo Sitani Paulo Mahe, ke lotoʻi ngāue ʻa e kau faiako, pea nau ngāue fakataha. Pea ʻoku tau fakalea ia, one heart, one mind. Ne fai leva e fakatalanoa ki ai, pea ne foaki mai e kau sponsor ko eni ʻa e meʻaʻofa. Neongo pē ʻoku ngali siʻisiʻi, ke fakahoungaʻi ʻaki ʻa e ngāue fakautumauku ʻa e kau faiako sivi ʻo e 2023. ʻA ia ko e toʻu ako ʻe 1980, ko Muli Sefokuli, Sosefo Tamataʻane, Solo Makasini, mo e fāmili ʻo Sitani Paulo Mahe. Ko ia ʻoku ou kole atu ai ki he kau faiako sivi ʻo e 2023, ke mou lava mai muʻa ʻo tali ʻa e fakahounga ko eni. Lolesio Kata. ʻI he lēsoni ʻo Tonga anga fakafonua, pea mo ʻetau lea fakatonga. Kesaia Falekakala. Ko Lolesio Kata pea mo Kesaia Falekakala, ko e ongo tokoni puleako ia ʻo e taʻu ko eni. Neomai Ngungutau. Sesilia Kautai. ʻAinise Faʻukafa. ʻAkanete ʻAtana. Kelini Latu, Fraser Kiutau, Pasio Falekakala. Fakalangilangi, ngata ai pē ia e kiʻi fakahohaʻa ko eni. ʻOfa lahi atu, mālō ʻaupito. Fakamālō atu ki he Sea e Poate Ako, Faleʻi ʻa e Ako Lolotonga. Pea pehē foki ki he Puleako, hono fakakakato atu ʻa e foaki pale ko eni. ʻOku ou kole heni ke u fakaafeʻi ʻa e Talēkita Ako ʻa e Ako Katolika ʻa Taiosisi ʻo Tonga mo Niuē, Soane Vahe, ke ʻeiki pē muʻa ka ne foaki ange ʻa e pale ʻo e lēvolo e Foomu 6. Kole atu fānau ako pasipasi mai. Talēkita Ako Soane Vahe, mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, te tau hoko atu ai pē ki he lēvolo ko eni ʻo e Foomu 6. ʻO kinautolu eni kuo nau lavaʻi lelei ʻa e lēsoni fakalotu. Mei Fuaʻamotu, Meleʻana Makoni. Mei Fuaʻamotu ai pē, ʻEvalingi Hafoka. Mei Lapaha, Makaunga, Taloa Kautai. Mei Hasini, Malia Nofoakifolau. Mei Tatakamotonga, Lapaha, Sanipoe Muamoholeva. Mei Longoteme, Tupou Faluku. Mei Lapaha, Tominiko Tuapauʻu. Mei Kolonga, ʻImakulata Langi. Mei Maʻufanga, Moʻalaki Teresa Manuʻatu. Mei Haveluliku, Kolonga Sesalina Pulu. Mei Kolonga, Tupou ʻAhoafi. Mei Haveluliku, Grace Tupou Mālohi. Mei Holonga, Tatakamotonga, Sioeli ʻIlaiū. Mei Lapaha, Niuatoputapu Teki Tauvaka. Fakatokangaʻi ange ko e ngaahi pale ko eni foaki ia ʻe he TKL ex-students pea mo e Kolisi Lolotonga. Lavaʻi lelei e lēsoni Design Technology, mei Lapaha, Hafoka Lehā. Lavaʻi lelei e lēsoni Tonga Anga Fakafonua, mei Lapaha, Silipa Tuʻivailala. Lavaʻi lelei e lēsoni Tonga Anga Fakafonua, mei Lapaha, ʻElisiva Kautai. Lavaʻi lelei e lēsoni Design Technology, mei Lapaha, Maʻufanga, Lolesio Lolesio. Lavaʻi lelei e lēsoni English, mei Lapaha, Malia Katea. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, mei Houma, Fuaʻamotu, ʻElitisi Tuifua. Lavaʻi lelei e lēsoni Design Technology, lēsoni lea fakatonga, mei Tatakamotonga, Viliami Fonua. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, lēsoni Tonga anga fakafonua, Hinautoka Melemahe. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, lēsoni English, mei Fuaʻamotu, Longoteme ʻAlamita ʻIlai. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, Design Technology, pea mei Lapaha, Holonga Teuila Manuhaʻapai. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, lēsoni lea faka-Tonga, foaki ia ki Tatakamotonga, Lapaha, Malia Tupouʻata. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, Tonga anga fakafonua, foaki ia ki Hāsini, Taʻanga ʻEua Fāhiva Tonga. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, lēsoni Tonga anga fakafonua, lēsoni lea faka-Tonga, ʻo foaki ia ki Kolonga, Niutōua ʻIsapela Mohulamu. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, Tonga anga fakafonua, lea faka-Tonga, ʻo foaki ia ki Longoteme Malia ʻAnasi. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, Tonga anga fakafonua, lea faka-Tonga, foaki ia ki Fātumu Fīnau Leone. Lavaʻi lelei e lēsoni English, lēsoni fakalotu, lēsoni lea faka-Tonga, foaki ia ki Hāsini Tefisi Vavaʻu Matalōmani Tulikihakau. Lavaʻi lelei e lēsoni Tonga anga fakafonua, lea faka-Tonga, Accounting, ʻoku foaki ia ki Houma Hāsini Mele ʻAlofaki. Lavaʻi lelei e lēsoni Design Technology, lēsoni Tonga anga fakafonua, lēsoni lea faka-Tonga, ʻoku foaki ia ki Lavengatonga Fuaʻamotu Lusitānia Taukatelata. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, Tonga anga fakafonua, lea faka-Tonga, ʻoku foaki ia ki Talafoʻou Niutōua Nafetalai Fungavai. Lavaʻi lelei e lēsoni English. Lavaʻi lelei e lēsoni History. Lavaʻi lelei e lēsoni Design Technology, ʻoku foaki ia ki Lapaha ʻEmelio Vakaʻuta. Lavaʻi lelei e lēsoni English. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu. Lavaʻi lelei e lēsoni lea faka-Tonga, foaki ia ki Haveluliku Litia Pulu. Lavaʻi lelei e lēsoni English. Lavaʻi lelei e lēsoni Design Technology. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu. Lavaʻi lelei e lēsoni Tonga anga fakafonua, ʻoku foaki ia ki Houma ʻUtulau Salesi Kiola. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu. Lavaʻi lelei e lēsoni English. Lavaʻi lelei e lēsoni Tonga anga fakafonua. Lavaʻi lelei e lēsoni lea faka-Tonga, ʻoku foaki ia ki Lapaha Kiapute Siena Tatola. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu. Lavaʻi lelei e lēsoni English. Lavaʻi lelei e lēsoni Tonga anga fakafonua. Lavaʻi lelei e lēsoni lea faka-Tonga, ʻoku foaki ia ki Lapaha Folaha Jessica Manuva. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu. Lavaʻi lelei e lēsoni Tonga anga fakafonua. Lavaʻi lelei e lēsoni lea faka-Tonga. Lavaʻi lelei e lēsoni design technology. ʻOku foaki ia ki Pangaimotu Niuatoputapu Paea Limoni. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu. Lavaʻi lelei e lēsoni Tonga anga fakafonua. Lavaʻi lelei e lēsoni lea faka-Tonga. Lavaʻi lelei e lēsoni economic. ʻOku foaki ia ki Tatakamotonga Lapaha Sinai Moataane. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu. Lavaʻi lelei e lēsoni English. Lavaʻi lelei e lēsoni accounting. Lavaʻi lelei e lēsoni economic. Lavaʻi lelei e lēsoni Tonga anga fakafonua. ʻOku foaki ia ki Lapaha Havelu Marianne Musika. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu. Lavaʻi lelei e lēsoni English. Lavaʻi lelei e lēsoni history. Lavaʻi lelei e lēsoni geography. Lavaʻi lelei e lēsoni Tonga anga fakafonua. ʻOku foaki ia ki Folaha Lapaha ʻAna Tuʻefiafi. Lavaʻi lelei e lēsoni English. Lavaʻi lelei e lēsoni accounting. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu. Lavaʻi lelei e lēsoni Tonga anga fakafonua. Lavaʻi lelei e lēsoni lea faka-Tonga. ʻOku foaki ia ki Lapaha Teleisia Toutai. Lavaʻi lelei e lēsoni English, lēsoni accounting, lēsoni fakalotu, Tonga anga fakafonua, lea faka-Tonga. ʻOku foaki ia ki Lapaha ʻOfeina Sopi. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, Tonga anga fakafonua, lea faka-Tonga, accounting, economic. ʻOku foaki ia ki Houma Niuatoputapu Tupou Malani. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu. Lavaʻi lelei e lēsoni Tonga anga fakafonua. Lavaʻi lelei e lēsoni lea faka-Tonga. Lavaʻi lelei e lēsoni English. Lavaʻi lelei e lēsoni economic. ʻOku foaki ia ki Lapaha Kialutif Maile. Lavaʻi lelei e lēsoni English. Lavaʻi lelei e lēsoni accounting. Lavaʻi lelei e lēsoni economic. Lavaʻi lelei e lēsoni design technology. Lavaʻi lelei e lēsoni Tonga anga fakafonua mo e lea faka-Tonga. ʻOku foaki ia ki Lapaha kia ʻAkata Lelea. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu. Lavaʻi lelei e lēsoni English. Lavaʻi lelei e lēsoni economic. Lavaʻi lelei e lēsoni accounting. Lēsoni Tonga anga fakafonua mo e lea faka-Tonga. ʻOku foaki ia ki Lapaha Hasini Kalolaine Hakaomotu. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu. Lavaʻi lelei e lēsoni English. Lavaʻi lelei e lēsoni Tonga anga fakafonua, lea faka-Tonga. Lavaʻi lelei e lēsoni accounting mo economic. Lavaʻi lelei mo e lēsoni design technology. ʻOku foaki ia ki Lapaha kia Sālote Lanumata. Fakatokangaʻi ange ko e ngaahi pale kotoa ko ia kuo foaki, sponsor ia ʻe he DKL ex-students, pea mo e Kolisi Lolotonga. Tuʻu ki muʻa ʻi he lēsoni lea faka-Tonga. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu. Lavaʻi lelei e lēsoni Tonga anga fakafonua. ʻOku foaki ia ki Pangaimotu Niuatoputapu ʻApikotoa Limoni. Sponsor ʻa e pale ko eni, Fata Lolesio Lakai, DKL ex-students, pea mo e Kolisi Lolotonga. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni English. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu. Lavaʻi lelei e lēsoni Tonga anga fakafonua. Lavaʻi lelei e lēsoni lea fakatonga. Lavaʻi lelei e lēsoni history. Lavaʻi lelei e lēsoni economic. ʻOku foaki ia ki Navutoka kia Lasini Mahe. Sponsor e pale ko eni, Moala Sisfa pea mo e fāmili, TKL ex-students, pea mo e Kolisi Lolotonga. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni biology. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu. Tonga anga fakafonua. Lea fakatonga. Lavaʻi lelei e lēsoni English. Lavaʻi lelei e lēsoni geography. Lavaʻi lelei e lēsoni design technology. ʻOku foaki ia ki Lapaha Tatakamotonga Toma ʻAkino Katoa. Sponsor e pale ko eni ʻe he Tax 2003, ʻIlaisaane Sete, TKL ex-students, pea mo e Kolisi Lolotonga. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni design technology. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, lēsoni English. Lavaʻi lelei e lēsoni Tonga anga fakafonua, lea fakatonga. Lavaʻi lelei e lēsoni biology. Lavaʻi lelei pea mo e lēsoni geography. ʻOku foaki ia ki Lapaha Kolomotuʻa kia Samson Pone. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni geography, lēsoni history. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu. Lavaʻi lelei e lēsoni English. Lavaʻi lelei e lēsoni design technology. Lavaʻi lelei e lēsoni Tonga anga fakafonua, pea mo e lēsoni lea fakatonga. ʻOku foaki ia ki Lapaha kia Jasmine Falemaka. Sponsor e pale ko eni ʻe he Father Lolesio Lakai, TKL ex-students, pea mo e Kolisi Lolotonga. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni fakalotu. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni computer. Lavaʻi lelei e lēsoni English. Lavaʻi lelei e lēsoni agriculture. Lavaʻi lelei e lēsoni design technology. Lavaʻi lelei e lēsoni Tonga anga fakafonua, pea mo e lea fakatonga. ʻOku foaki ia ki Vainī Tungua Haʻapai kia Malia Kilistina Lui. Sponsor e pale ko eni ʻe he TKL ex-students, taʻu 1998, TKL ex-students, pea mo e Kolisi Lolotonga. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni agriculture. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni lea fakatonga. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni design technology ʻi he wood and carving. Lavaʻi lelei e lēsoni English. Lavaʻi lelei e lēsoni Tonga anga fakafonua. Lavaʻi lelei e lēsoni geography. ʻOku foaki ia ki Lapaha Tatakamotonga Tuifua Kefu. Sponsor e pale ko eni, Father Lolesio Lakai, TKL ex-students, pea mo e Kolisi Lolotonga. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni Tonga anga fakafonua. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni accounting. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni economic. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni mathematics. Toe tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni design technology. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu. Lavaʻi lelei e lēsoni English. Lavaʻi lelei e lēsoni lea fakatonga. ʻOku foaki ia ki Lapaha Hasini kia Lesieli Hakaumotu. Sponsor e pale ko eni ʻe he Father Lolesio Lakai, TKL ex-students, pea mo e Kolisi Lolotonga. Mālō ʻaupito, ko e lava ia e foaki pale ki he lēvolo ʻo e Form 6. Fakamālō atu ki he talēkita ako. Lolotonga meʻa mai ki he 87.5, ko e live stream ʻa e Broadcom FM Broadcasting ʻi he kātoanga foaki pale ʻa e ʻApiako Takuilau. ʻi Niukokai, Lapaha. Taimi tatau pē ʻoku ou kole ki he kau ifi, nau tuku mai haʻatau kiʻi item. Taimi nounou pē, pea hoko atu leva ki he foaki pale ʻa e Form 7. Mālō. Fakamālō atu ki he kau ifi, hono ʻomi ʻa e fakameiti ko ia maʻatautolu ki he hoʻatā ko eni. Faingamālie ko eni ʻoku ou kole ai ki he fakalangilangi ʻo e ʻaho, Pātele Soane Malia Falemaka, ke ʻi pē muʻa ka ke meʻa mai ʻo foaki ange ʻa e pale ʻo e lēvolo ʻo e fānau lalahi taha ʻa e kolisi, ka ko e lēvolo ʻo e Form 7 ki he taʻu 2024. Ka ʻoku ou kole atu kau faiako, nau ui e ngaahi pale ko eni, ke fakahoko atu leva ia. Fānau ako, pasipasi mai, tau talitali e fakalangilangi ke ne foaki ʻa e pale ʻo e fānau Form 7 he houa ko eni. Mālō ʻaupito. Sai, te tau hoko atu leva ki he lēvolo ʻo e Form 7. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, ʻoku foaki ia ki Tatakamotonga, kia Lataimuli Latunipulu. Sponsor ʻa e pale ko eni ʻe he Kolisi Lolotonga. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu, lavaʻi lelei e lēsoni Tonga anga fakafonua. ʻOku foaki ia ki Lavengatonga, kia Musie Talakai. Sponsor ʻa e pale ko eni ʻe he Kolisi Lolotonga. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu. Lavaʻi lelei e lēsoni Tonga anga fakafonua. ʻOku foaki ia ki ʻEueiki Kolonga, kia Sulia Tuitupou. Sponsor ʻa e pale ko eni ʻe he TK Allied Students pea mo e Kolisi Lolotonga. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu. Lavaʻi lelei e lēsoni Tonga anga fakafonua. ʻOku foaki ia ki Luton Shade, Chairman, Vainī, kia Serena Titburner. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu. Lavaʻi lelei e lēsoni Tonga anga fakafonua. ʻOku foaki ia ki Navutoka, kia Tupou Lee. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu. Lavaʻi lelei e lēsoni tourism. ʻOku foaki ia ki Lapaha, ʻEua, kia Teleisia Lavelua. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu. Lavaʻi lelei e lēsoni Tonga anga fakafonua. Lavaʻi lelei e lēsoni lea fakatonga. ʻOku foaki ia ki Hoi, Lapaha, kia Liane Halafihi. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu. Lavaʻi lelei e lēsoni Tonga anga fakafonua. Lavaʻi lelei e lēsoni lea fakatonga. ʻOku foaki ia ki Lapaha, Folaha, kia Maukakala Siale. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu. Lavaʻi lelei e lēsoni Tonga anga fakafonua. Lavaʻi lelei e lēsoni lea fakatonga. ʻOku foaki ia ki Hasini, Taʻanga, ʻEua, kia Sia Moʻui Tonga. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu. Lavaʻi lelei e lēsoni Tonga anga fakafonua. Lavaʻi lelei e lēsoni tourism. ʻOku foaki ia ki Houma, Holonga, kia Enifila Filimoeatu. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu. Lavaʻi lelei e lēsoni Tonga anga fakafonua. Lavaʻi lelei e lēsoni tourism. ʻOku foaki ia ki Lapaha, Matahau, kia Malia Soakai. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu. Lavaʻi lelei e lēsoni Tonga anga fakafonua. Lavaʻi lelei e lēsoni lea fakatonga. Lavaʻi lelei e lēsoni tourism. ʻOku foaki ia ki Houma, Longomapu, Vavaʻu, kia Iana Malani. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu. Lavaʻi lelei e lēsoni Tonga anga fakafonua. Lavaʻi lelei e lēsoni lea fakatonga. Lavaʻi lelei e lēsoni tourism. ʻOku foaki ia ki Maʻufanga, ʻAlaki, Fololingi, Manuʻatu. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu. Lavaʻi lelei e lēsoni Tonga anga fakafonua. Lavaʻi lelei e lēsoni lea fakatonga. Lavaʻi lelei e lēsoni tourism. ʻOku foaki ia ki Haʻano, Haʻapai, Pangaimotu, Vavaʻu, Keleni Kakala. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu. Lavaʻi lelei e lēsoni Tonga anga fakafonua. Lavaʻi lelei e lēsoni lea fakatonga. Lavaʻi lelei e lēsoni tourism. ʻOku foaki ia ki Houma, Tongatapu, pea mo Lapaha, kia Viliami Malani. Lavaʻi lelei e lēsoni English. Lavaʻi lelei. ʻOku foaki ia ki Felemea, Haʻapai, pea mo Ngeleʻia, kia Mansiu Hakalo. Lavaʻi lelei e lēsoni English. ʻOku foaki ia ki Folaha, kia ʻElisapeta Pahulu. Lavaʻi lelei e lēsoni agriculture. Lavaʻi lelei e lēsoni tourism. Lavaʻi lelei lēsoni Tonga anga fakafonua. Lavaʻi lelei e lēsoni lea fakatonga. ʻOku foaki ia ki Lapaha Tatakamotonga ʻOliva Fangupō. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu. Lavaʻi lelei e lēsoni Tonga anga fakafonua. Lavaʻi lelei e lēsoni economic. Lavaʻi lelei e lēsoni computer. Lavaʻi lelei e lēsoni tourism. Lavaʻi lelei mo e lēsoni English. ʻOku foaki ia ki Houma Longomapu Vavaʻu kia Feofaʻaki Malani. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu. Lavaʻi lelei e lēsoni Tonga anga fakafonua. Lavaʻi lelei e lēsoni lea fakatonga. Lavaʻi lelei e lēsoni accounting. Lavaʻi lelei e lēsoni tourism. Lavaʻi lelei mo e lēsoni English. ʻOku foaki ia ki Lapaha Malapo kia Melesili. Lavaʻi lelei e lēsoni geography. Lavaʻi lelei e lēsoni calculus. Lavaʻi lelei e lēsoni tourism. Lavaʻi lelei e lēsoni English. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu. Lavaʻi lelei e lēsoni agriculture. Lavaʻi lelei e lēsoni Tonga anga fakafonua. Pea lavaʻi lelei mo e lēsoni lea fakatonga. ʻOku foaki ia ki Holonga Niuatoputapu David Tauvaka. Ko e pale ko eni ʻoku sponsor ia ʻe he TKL ex-students, Kolisi Lolotonga, pea mo Faata Lolesio Lakai. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni biology. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu. Lavaʻi lelei e lēsoni Tonga anga fakafonua. Lavaʻi lelei e lēsoni lea fakatonga. Lavaʻi lelei e lēsoni tourism. Lavaʻi lelei e lēsoni English. ʻOku foaki ia ki Veitongo Lapaha kia Tausiaola Vakauta. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni computer. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu. Lavaʻi lelei e lēsoni Tonga anga fakafonua. Lavaʻi lelei e lēsoni lea fakatonga. Lēsoni tourism. Lēsoni English. Pea toe lavaʻi lelei mo e lēsoni history. ʻOku foaki ia ki Lapaha kia Helen Loloa. Sponsor ʻa e pale ko eni ʻe he TKL ex-students pea mo e Kolisi Lolotonga. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni statistic. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni calculus. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu. Lavaʻi lelei e lēsoni lea fakatonga. Lavaʻi lelei e lēsoni tourism. Lavaʻi lelei e lēsoni English. ʻOku foaki ia ki Longoteme Feletoa Vavaʻu kia Malia Kiutau. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni lea fakatonga. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni Tonga anga fakafonua. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu. Lavaʻi lelei e lēsoni economic. Lavaʻi lelei e lēsoni tourism. Lavaʻi lelei e lēsoni English. ʻOku foaki ia ki Lapaha kia Tuitui Fifita. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni geography. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni history. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu. Lavaʻi lelei e lēsoni Tonga anga fakafonua. Lavaʻi lelei e lēsoni lea fakatonga. Lavaʻi lelei e lēsoni Tourism. ʻOku foaki ia ki Lapaha, ʻEua, kia Maria Lavelua. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni fakalotu. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni Tourism. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni Agriculture. Lavaʻi lelei e lēsoni Tonga anga fakafonua. Lavaʻi lelei e lēsoni lea fakatonga. Lavaʻi lelei e lēsoni English. Lavaʻi lelei e lēsoni Economic. ʻOku foaki ia ki Lapaha, Tatakamotonga, Meliame Katoa. Sponsor ʻa e pale ko eni, Mikaele Mateo, Fata Lolesio Lakai, TKL students, pea mo e Kolisi Lolotonga. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni English. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni Economic. Tuʻukimuʻa ʻi he lēsoni Accounting. Lavaʻi lelei e lēsoni fakalotu. Lavaʻi lelei e lēsoni Tonga anga fakafonua. Lavaʻi lelei e lēsoni lea fakatonga. Lavaʻi lelei e lēsoni Tourism. ʻOku foaki ia ki Lapaha, Tatakamotonga, kia Konai Holeva Fukofuka. Ko e pale ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa e fakamanatu, puleako kuo mālōlō atu, Sister Kilistina Lui. Sponsor mo e pale ko eni e Fata Lolesio Lakai, TKL students, pea mo e Kolisi Lolotonga. Te tau hoko atu leva ki he ongo scholarship ʻe ua ko eni, te foaki ia ʻi he taʻu ni. Ko e scholarship ʻuluaki pea mei he Saint Paul ki New Zealand. ʻOku foaki ia kia Vaitufufu David Tauvaka. Scholarship hono ua, foaki ia ʻe Sangato Mikaele Sene, foaki ia kia Meliame Katoa. Ko e ako eni ʻi Kolisi Faiako. Te tau hoko atu leva ki he pale fakaʻosi, pe ko e overall good conduct ia ʻi he Kolisi Takuilau ki he taʻu 2024. ʻOku foaki ia kia Viliami Malani, Houma Tongatapu Lapaha. Mālō, kole atu ai pē ki he Fakalāngilangi ke ne fakahoko ai pē ʻa e tokoni maʻa kitautolu he houa ko eni, pea ka hili ia ʻe fakahoko atu leva he talēkita ako ʻa e fakamālō pea mo e anga maʻa kitautolu, mo e ngaahi meʻa mei he ʻōfisi ako fiemaʻu ki ai. Ka hili ia ʻe hoko atu leva ki heʻetau tāpuaki fakaʻosi. Kole pē muʻa ke hūfanga atu he fakatapu kuo ʻosi fakahoko he ʻaho ni maʻatautolu. Kae ʻatā mo au ke fai ha fakamālō ki he ngaahi fakaongosia kotoa pē kuo aʻusia ʻe heʻetau fānau, kiate kimoutolu mātuʻa, kiate kimoutolu kau faiako, ʻi he ohi, ʻi he faitokonia kinautolu ke nau lava ʻo aʻusia e moʻui kuo ui kinautolu ki ai ʻe he ʻEiki. Pea ʻoku hangē ʻa e fai fononga ko ha neesi naʻe ʻalu ki he ngāue. Pea ʻalu atu e neesi ki he halanga lēlue, ke ʻalu he lēlue ki he ngāue. Pea ne tuʻu, ne fakatonga ʻe he tafaʻaki ʻe taha, ʻoku tuʻu mai ai e fuʻu fale ia ʻe taha. Pea he fuʻu fale ko ia, ʻoku ʻi ai e fantastic machine ʻoku tuʻu ai. Pea ne fakatonga ia atu pea ʻalu ia ʻo hū ki ai. Pea ne sio atu ki he misini, pea ne pehē, ʻō, tai. Te u feingaʻi hoku laki heni. Tuʻu hake leva he misini ʻo lī e sēniti ʻe 20. Pea tatangi e misini, pea lea mai e misini, tala mai hono hingoa, tala mai mo hono mamafa, pea mo e meʻa ko ē te ne fai, ʻe hili ko ē ʻene tuʻu hifo ki lalo. Hū hake leva ʻa e neesi ʻa Sini. Tuʻu he misini, toʻo hake sēniti ʻe 20. Lī, tatangi e misini, lea mai. Ko ho hingoa ko Sini. Pea ko ho mamafa ko e sitouni ʻe 9. Pea ko hoʻo hifo pē mei he misini ʻe pā foʻi meʻa. ʻIo, ne hifo pē ko ā ʻa Sini mei he misini, haʻulu foʻi meʻa. Kalo, kalo. Toe kaka hake he misini. Sēniti ʻe 20. Lea mai misini, tala mai ai pē hono hingoa, tala mai mo hono mamafa. Mo e meʻa ko ē te ne fai heʻene hifo mei he misini. Pea ko ʻene toe hifo pē ko ē he misini, toe pā. Kalo, kalo, Sini, pea ne pehē, ʻoi, ʻoi. Toe toʻo hake ʻene sēniti ʻe 20, lī. Tuʻu hake misini, lea mai misini. Sini, ho hingoa. Pea ko eni, ko ho mamafa kei tatau ai pē. Pea ko hoʻo hifo pē he misini, ʻe pā foʻi meʻa. Kae lolotonga ko ē ʻene pā, kuo haʻu ho lēlue ʻaʻau ʻo ʻalu. Kae liʻaki koe. ʻOku mahuʻinga maʻu pē kiate kitautolu, he ngāue kotoa pē ʻoku tau fai. Pe ʻoku tau ako, pe ʻoku tau sipoti, pe ngāue, ke fakahoko e meʻa ko ia. Ko e ui ia mo e pole ʻoku fai maʻu pē kiate kitaua, he ʻaho kotoa ʻetau fai fononga. Mālō ʻaupito. Mālō. Kole pē muʻa ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kuo talaki he kātoanga fiefia ʻaho ko eni. ʻAtā ke fakahoko atu ha kiʻi fakamālō. Fakamālō ʻuluaki ki he fā fakalāngilangi ʻo e ʻaho ni, Pātele Soane Malia Falemaka, ʻi hoʻo tali lelei ke ke meʻa mai ki heni ʻo taʻutu fuoloa, ʻo tatali ke ʻosi e kiʻi kātoanga ko eni. Ka ko hoʻo tali lelei, ʻoku ne fakamahino mai ai hoʻo loto lelei. Ko e faifekau, ko e pātele motuʻa taha eni ʻo e taiosisi, pea ʻoku ʻasi ia he ʻaho ni, ko ʻene taʻu lahi ko eni, ko hono ʻuhinga, ko e loto lelei. Pasipasi ange kia Pātele Soane Falemaka. Mālō ʻaupito Pātele. Pea maʻu mai mei hoʻo talanoa ko ē naʻe fai, ʻoku ʻi ai e fatongia he ʻosi ko eni ʻa e ako ke fai. ʻOfa pē naʻe fanongo ki ai ʻa Takuilau. Fakamālō ki he poate ako, ki he sea mo e poate ako. Mālō ʻaupito hoʻomou poupou ki he puleako. Ko e ʻuhinga ko hono fakalele ʻa e ʻapi ni. Ka hangē ko e meʻa ko ē ʻanenai, ko e ʻapi ni ko e tuʻukimuʻa taha eni he ako, ʻi he ngaahi ako kotoa ʻa e siasi. He taʻu eni 10. Pasipasi ki Takuilau. Ko e ta ʻapiako pē eni ʻe taha ʻi māmani ko eni, ʻoku ʻi ai e kalasi ʻoku ui ko e Matapā ki Hēvani. Naʻe fokotuʻu eni ʻe Sitani Paulo pea mo Sisitā Kilisitiina. Pea kuo nau ʻosi hū naua he matapā. Ka ko e ngāue ko ē ki he fānau, ke nau hoko atu ʻa e ako, ke hono hoko atu ki he puleʻanga, ʻoku kei fai pē ia he ʻapiako ko eni. ʻAho 20 Fēpueli ʻo e taʻu ni, fetuʻutaki mai ʻa e pule kautaha tāupoʻou Nāsaleti, ko Sisitā Kilisitiina, ne poaki mālōlō fakafaitoʻo ke fai ha feinga, ko hono ʻuhinga ko e siʻi mahaki naʻe puke ai. Fakahoko leva ʻa Pātele Viliami Kiola, naʻe tokoni pule admin he taimi ko ia, ki he puleako leʻoleʻo. Fakahoko mai leva pea mo Lolesio Kata, ke ne hoko ko e tokoni puleako leʻoleʻo, to fetongi ʻa Pātele. ʻAho 28 ʻo ʻEpeleli ʻo e taʻu ni pē, ʻaho ia ʻo Sangato Petelo Sanele, ne hiki atu ai ʻa Sisitā Kilisitiina. ʻAho fakamamahi ki he kolisi, fakamamahi ki he vāhenga, fakamamahi ki he mātuʻa, pea mo e siasi foki. Ka neongo ia, naʻe fai ʻe Sisitā Kilisitiina hono tūkuingata maʻa e ʻapiako ko eni, kamata ʻene faiako mei Haʻapai, ʻo aʻu mai ai ki ʻApifoʻou, pea fakaʻosi mai ki he Kolisi Takuilau. ʻApiako eni naʻe ʻofa lahi taha ai. ʻI he hoko ko ia ʻa Pātele Viliami ko e pule leʻoleʻo ia ʻo e kolisi, pea ne hoko ai pē ko e pule ʻi he pekia ko ia ʻa Sisitā Kilisitiina ʻo aʻu mai ia ki he ʻaho ni. Pea ʻoku ʻi ai e tōnunga moʻoni fakamālō kiate koe Pātele Viliami, ko hono ʻuhinga ko e ngaahi ngāue kotoa pē naʻa ke fai, talu hoʻo vahe mai ko ē ki Takuilau ni. Naʻe foki pē naʻe fehuʻi, ko e hā e meʻa naʻe vahe mai ai ʻa Pātele ki heni, ʻikai ke ʻilo ha taha. 20 21, naʻe foki mai kautaha Pātele, kautaha Malia mei Haʻamoa. Pea ko ʻenau teunga ko ē ke mātuku atu mo e hū ʻa e Kōviti, nau afe mai kau pātele toko tolu ki Tonga ni. Pea naʻe tuʻutuʻuni ai heʻenau pule ke haʻu ʻa Pātele Viliami ki Takuilau. Ko e kautaha Malia, nau lolotonga ngāue kotoa ʻi ʻApifoʻou. Kae vahe, makehe mai pē ia ki Takuilau. ʻE tau sio atu ko ē he taimi ni, ngalingali naʻe ʻi ai pē, naʻe ʻafioʻi pē ʻe he ʻOtua e ngaahi meʻa ko ē ʻe hoko. Pea naʻe ʻomai leva ʻa Pātele Viliami ki heni, ke ne hoko atu ʻa e ngāue naʻe fai ʻe Sitani Paulo Mahe, pea mo Sisitā Kilisitiina, ʻo aʻu mai ia ki he ʻaho ni. ʻOku ou fakamālō kiate koe Pātele Viliami. Mālō ʻaupito hoʻo kātaki. Mālō hoʻo lava ʻo ʻeteʻete holo ʻi Lapahani. Mālō e kātaki. ʻOku ou ʻiloʻi lelei pē ngaahi meʻa naʻa ke kalo holo ai. He ʻoku tolo, ko e kolo ko eni kolo tolotolo. Tolo mei hē, kalo ki hē, tolo mei hē, kalo ki hē. ka naʻa ke lava pē ʻe koe ʻo kalofa. ʻIkai ke ngata ai, ko e ʻalu foki e vāhenga ko e ʻapiako ni, ki vāhenga hahake. Toe feingaʻi ʻe koe ke mai mo Vaheloto. ʻOsi ʻita atu ʻa e kapu foʻou ko hono ʻuhinga ko Kauvai, naʻe ʻosi mai nautolu ki heni. Pea fai atu ʻoku aʻu ki Houma mo Faʻaheva, hono fakaakoʻi mai ki Takuilau. Mālō ʻaupito. ʻOfa ke hokohoko lelei atu e ngāue ko eni kuo ke hanga ʻo hoko atu e ʻapiako ni. Ka ʻofa pē, naʻe fili koe he ʻOtua ke ke meʻa mai ki heni, ʻi he ngaahi taʻu ko eni ko hono ʻuhinga, kapau naʻe ʻikai ke ke ʻi heni, te mau hē holo hono fakakaukauʻi, ko hai te ne fetongi ʻa Sisitā Kilisitiná. Mālō ʻaupito, Pātele. Kesaia Falekakala. Kesaia naʻe kamata ngāue ia ʻi Kēlana, Sangato Petelo Sanele ʻi Vavaʻu. 2010 mahalo pe ko e 2009. Pea naʻa ne hiki mai ki Kolisi Takuilau, pea ne lototoʻa ke ne toʻo e sikolasipi naʻe foaki mai ki he siasi, ke ako ʻi he lēsoni fika mo e saienisi. Pea aʻu mai ki he 2022 naʻe kole ʻe Sitani ke fakanofo muʻa Kesaia ko e tokoni pule ʻi he ʻapiako ni. Admin, fakalele ko ē e ako. Pekia pē ko ē ʻa Sitani, pea hiki hake leva ʻa Sisitā ʻa Kesaia, ʻo fetongi e ngāue ko ē naʻe fai ʻe Sisitā Kilisitiná, tokoni pule ʻi he vaʻa ko ia ʻo e ako, pe ko e curriculum. Fakamālō atu kiate koe Kesaia, ko hono ʻuhinga ko e ngāue lahi kuo ke fai maʻa e ako, tautautefito ki he tō ʻa Sitani, mo e tō ko ia ʻa Sisitā Kilisitiná. Ko koe naʻe tuʻu ai, ko koe naʻa ke fakahinohino ʻa Pātele heʻene meʻa mai, pea mo Lole he fai fatongia. Mālō ʻaupito. Ka Lolesio, tuʻo ua eni hono fakanofo koe ko e tokoni puleako leʻoleʻo. Ka ke tali lelei pē. Te ke moʻui fuoloa Lolesio, kapau ʻe hokohoko atu hoʻo talangofua. Ko e momeniti pē te ke talangataʻa, ʻoku ou tala atu te ta ʻalu vave taua. Mālō ʻaupito Lolesio, mālō e talangofua. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko ia he taimi ni, ʻoku fiemaʻu ke ʻi ai e tokoni pule ʻe ua, pea mo e puleako ki he taʻu foʻou. ʻI he lakanga ko ia, ko e tokoni puleako, tokangaʻi e ngaahi lēsoni ʻa e ako, pe ko e curriculum, ʻave ia kia Sesilia Poufaiva Kautai. Ki he lakanga ko ia ko e tokoni puleako, admin, pe ko e fakalele fakaʻaho ʻo e ako, ʻoku ʻave ia kia ʻAkanete Naufahu ʻAtana. Pea ko e puleako leva ki he taʻu foʻou, loto lelei ki ai e poate ako, mo e ʻEiki ʻEpikopō, Katinali Mafi. ʻE haʻu ia mei tahi. Mata ika moana, folau māhina. Ko siʻi kaungāmeʻa ko eni, ʻoku ou kole atu kia moutolu ko eni Lapaha, tautautefito pē ki Lapaha. Ko e kaumeʻa ko eni, vahe mai he siasi ke nau mai ʻo ngāue. Mou ʻofa mai, tuku hono tolo nautolu. Mou poupou kia nautolu mo tataki. He ko e taʻu mahuʻinga e ako, e taʻu foʻou, hono ʻuhinga ko e teuteu ko ia e siupeli koula. Pea kapau te tau ʻiloʻi ʻe tautolu, ʻoku fili mai pē he ʻOtua ia ʻa e kakai tonu, he taimi tonu. Pasipasi ange foʻi toko tolu ko eni kuo fili. Puleako, mālō ʻaupito e maʻu faingamālie ki he ʻaho ni. ʻOatu e talamonū kiate kimoutolu, ko ʻeku lau totonu ke mou tutuku he ʻaho ni. Ka ko e kole atu, hangē ʻe fakamaʻa kapau ke mou tutuku vave. Mou nofo heni ʻo takatakai holo pē ʻi ʻapi ni, mou fakamaʻa ʻapi ni ke maʻa, pea tau toki tutuku he uike kahaʻu. ʻOfa atu kia moutolu hono kotoa, mātuʻa, tauhi fānau, mālō ʻaupito e poupou. Naʻa ko e meʻa ʻoku ou fie lea ki ai fakaʻosi ko eni ia. Ko e natula ʻo e ako Katolika. Ko e lēvolo ko ia tekinikale mo e high school, ʻoku puleʻi fakahangatonu pē ia mei he taiosisi. Ko e poate ako ko ena ʻa e ako ʻoku ui ko e School Advisory Board. ʻOku kakato ai e ngaahi sino kātoa ʻo e ako. Ko e kolisi tutuku, ko e PTA, kātoa e ngaahi sino, ko ʻenau ngāue ʻoku fai, ko e faleʻi ʻo e puleako. ʻOku ʻikai ke fai tuʻutuʻuni e poate, ʻoku nau faleʻi ʻa e puleako, ke fakalele ʻo e ako, ʻo fakatatau ki he tuʻutuʻuni ko ē ʻa e taiosisi. ʻOku ʻosi maau e fuʻu tohi tuʻutuʻuni ia ki he ngāue ʻa e puleako ʻoku fai. ʻA ia ko e ngāue ko ē ʻa e puleako ko e muimuiʻi ʻa e meʻa kotoa pē ʻoku tuʻutuʻuni mai he taiosisi ke ne fai. Ko e meʻa leva ia kia moutolu, ko hoʻomou hanga ʻo poupouʻi kinautolu ke nau ʻalu he hala ʻoku totonu. ʻA ia ko e ngāue leva ia kimoutolu, mātuʻa tauhi fānau, ko e palesiteni ko ē PTA, mo e palesiteni e Kolisi Tutuku, ʻoku ʻi loto ia he poate. Pea ʻoku ou tui kapau ʻe feinga ke mahino ange e meʻa ko eni, ʻoku pehē ni leva ia. Kapau te tau fakakaukau ki he takuilau, ko e fuʻu vaka. Hingoa e vaka, takuilau. Kapiteni, ʻomai e kapiteni he vaka. ʻA ia ko e puleako ia. Ko e kapiteni ʻoku ʻomai ia mei he kautaha ko ē haʻanautolu e vaka. Pea lele e vaka. Taʻu kotoa pē fakaheka e kau ngāue he vaka. ʻOsi mai e taʻu, hifo mai. Fakaheka, fakaheka, fakahifo mai. Kalasi ko ē ʻoku hifo mai, nau ʻosi poto ʻi ngāue. Nau mate ʻofa ki he fuʻu vaka. Nau ʻofa ki ai mo nau loto ke hokohoko atu ʻa e ngāue lelei ko ia ʻoku fai he vaka. Pea ko e hā leva ʻenau meʻa ʻoku fai? ʻI he ʻofa ʻataʻatā pē ia. Nau ō mai leva nautolu ʻo fai ngāue mo tānaki ha tokoni ke ʻave ki he vaka ke hokohoko atu ʻene ngāue. ʻA ia ko e tānaki tokoni, ʻosi kapa tau ʻalu, ʻave. Manatuʻi, ko e ngāue ko eni fai pē ia he ʻofa. Pea ko tautolu ko eni e Kolisi Tutuku, ʻoku tau fai ʻetau ngāue ko eni maʻa e ako ʻi he ʻofa ʻataʻatā pē ia. Ko kinautolu ʻoku ʻofa, ko kinautolu ia ʻoku manatu. Kapau te tau fakahū mai e foʻi lea fakapālangi ko ia, ko e remember, pe ko e manatu. ʻA ia ko e taimi ko e re mo e member. ʻA ia ko e kalasi ia ʻoku nau hoko, fie hoko, ke nau mēmipa again. Ko e remember ia. ʻA ko kinautolu kotoa pē ʻoku nau tuʻu mai ʻo tokoni ki he ako, ko kinautolu ia ʻoku manatu, ko kinautolu ia ʻoku remember. Ko kinautolu ko ē ʻoku nau nofo nautolu ʻo laulau mai ki he ako mo hā fua, ko e kalasi ia ʻoku nau forget the remember. ʻA ia ange ko fē feituʻu ʻoku tau kau ai, ʻoku tau remember, pe ʻoku tau forget the remember. ʻA ia te talamonū kiate kimoutolu hono kotoa fekauʻaki mo e teuteu ko eni haele mai hotau Fakamoʻui. ʻOfa ke mohu kalasi ia, homou ngaahi fāmili. Pea ʻofa ke hoko e taʻu foʻou na ko e tāpuaki mo e monū kiate kimoutolu hono kotoa. Mālō ʻaupito. Fakamālō eni ki he talēkita ako, kae tuku muʻa e kiʻi faingamālie ko eni ke fakaʻosi atu ai leva e kiʻi ʻa e pale ʻo e tax ʻo e 2023, ʻa ia ʻe toki ui kotoa ia ʻi he taʻu foʻou. ʻA ia ʻoku ʻi ai e ongo sponsor lalahi ʻe ua ki he pale ko ē ʻo e tax ki he taʻu ni, ʻa ia ʻe toki ui he taʻu foʻou. Sponsor ʻuluaki ki he pale ʻo e tax ʻo e taʻu foʻou, ko e paʻanga 1000, ko e foaki ia ʻe Sisi ʻUhila mo Māsia Vahe, ko e fakamanatu ʻo ʻena faʻē, Faleola Feʻao Vahe. Sponsor hono ua, pale mo ia ʻe 1000, foaki ʻe ʻIlaisa Anesete, ko e tax ʻo e 2003, ki he tax pē mo ia ʻo e 2023. Mālō. Mālō, fakatonutonu pē ko e 2024, e tax ko eni kuo ʻoatu he tokoni pule. Fakamālō atu ki he ngaahi fāmili ko ia. Pea ʻe kole leva heni ki he kau ifi ke nau ʻomi ʻa e fasi ko ia ʻa e kolisi. Fānau ako, mou hiva mai e fasi ʻa e kolisi. Pea ka hili ia, ʻoku ou kole leva ki he sea ʻa e poate ako, faleʻi ʻa e ako, pe ko e pātele tauhi palokia ia ʻa e palokia Lapaha, Pātele Lolesio Lākai, ke ne fakahoko e tāpuaki fakaʻosi hotau ʻaho. Ko e ngaahi meʻa ʻoku ou kole atu ke fakamanatu kimuʻa ʻetau tāpuaki fakaʻosi. Talitali mai, mātuʻa tauhi fānau, ke ʻoatu ʻa e lipooti hoʻo fānau ki he 2024 ʻo e ngāue ʻo e vaeua taʻu fakaʻosiʻosi ʻo e taʻu 2024. Fika hono ua, fānau tangata, mou tali mai ke fakahoko ʻa ʻetau fakamāʻopoʻopo. Taimi tatau pē ʻoku ou fakamālō ki he ngaahi kautaha ko eni ʻe tolu. Fakamālō atu ʻa e sponsor ʻa e ngāue ko eni ʻo e ʻaho ko eni. Lava ke fakahoko atu ia ʻi he laivi kae ʻumaʻā ʻi he ngalu ʻea. Kautaha ko ia Letiō 87.5, Letiō Tonga, tokoni ʻa e Kolisi Tutuku, pea mo e kautaha ko ia ʻa e Lava Sisters, pea mei ʻAositelēlia, ʻa ia ko e ʻoku taki ai ʻa Sinai Jack. Fakamālō atu ʻi hoʻomou tokoni mo e poupou mai ki he ako lolotonga, ki he fakaʻosiʻosi ʻo e ngāue ʻo e taʻu ko eni. Ko ia ʻe kau ifi, tuku mai muʻa ʻetau fasi, pea ʻe toki fakahoko atu leva ʻetau tāpuaki fakaʻosi. Mālō ʻaupito. Kātaki ʻo meʻa kotoa hake ki ʻolunga, tau talia e tāpuaki pea mo e kalāsia ʻa e ʻOtua. Hangē ke ʻofa ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Hangē ke hifo mai kiate kimoutolu e tāpuaki ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai mo e ʻAlo, pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke mou ʻi he fiemālie pea ʻofa mo mou tauhi ai pē ki he ʻEiki. foaki pale ko ē ʻa e Kolisi Tapu ʻo e Lau ki he 2024. Fānau ako, tau ʻoange ha fakaʻapaʻapa maʻa e fakaʻapaʻapa lāngilangi. Hipi hipi! Hipi hipi! Hipi hipi! Tau ʻoange ha fakaʻapaʻapa maʻa e kau fakaafe hono kotoa. Hipi hipi! Hipi hipi! Mālō, ʻalu leva taki mai hoʻo mātuʻa ke ʻoatu hoʻo lipooti. ʻA ia ko e taki foki ʻe toki fakahoko ia ʻi he fuofua misa ko ia ʻa e ngaahi ʻapiako fakakātoa ko ia Katolika ʻi he taʻu foʻou ia. Ko e tokotaha ko ē ʻoku ne maʻu ʻa e angalelei taha ʻo e taʻu ni, ko Viliami Maloni mei Houma Lapaha. Fakatauange ne aʻu lelei atu e fakamafola ʻi he Letiō 87.5, pea pehē foki ki he live stream ko ia ʻa e Broadcom Broadcasting. Ke mou ʻi muli na, ke mou ʻi Tonga ni, ka fai fatongia ko ia ʻe fakahoko mei he Broadcom ko Filia Paea, ʻAlipate Kisina, Lisate Tanatohi, Fuatalevu Tuʻifua, ko au Sā Savaka, mou meʻa.